Уларыйбыт. Ол туһунан Семен Руфов «Мотуруоса сиэнэбин» диэн хоһоонунан новеллаҕа суруйан үйэтиппитин ааҕабыт. Мотуруоса барахсан хоһугар олорор идэлэнэр, дьиэлээхтэрин да киллэрбэт буолар, күлүүһүн тылын сэлиэччигэр уктан, киирэригэр-тахсарыгар иһиттэн-таһыттан хатыыр. Ону истэн дьон ол хоһугар мааны таҥас-сап, кыһыл, үрүҥ көмүс, күндү түүлээх баара буолуо диэн таайаллар, араас кэпсэтиилэр тахсаллар. Мотуруоса өлөр түүнүгэр аттыгар олорор ыаллар кыыстара төһөөтөҕүнэ, Мотуруосаны самолет кэлэн илдьэ барда диэн кэптээннээх оскуолаҕа тиийбит. Эмээхсин өлбүтүн кэннэ дьонноро киирэн көрбүттэрэ, улахан киһи сэргиирэ суох, эргэ таҥас-сап, хаппыт мас, туруорбут хобордоох. Арай бөдөҥ сундуук иһиттэн ыраас өрбөххө сууламмыт туох эрэ кичэлээхтик кэлгиллибити булаллар. Дьэ бу туох эбитэй диэн үмүөрүспүттэрэ Ойуунускай Кыһыл ойуун олоҥхото буолан барыларын соһутар. Тоҕо Мотуруоса бу кинигэни ууруна сыппыта буолуой? диэн ыйытык барыларын толкуйдатар. Онуоха бары саныы түһэллэр, күһүн оскуолаҕа бу олоҥхону туруорбуттарын. Ону көрөн Мотуруоса кырдьык да сөхпүтэ-махтайбыта буолуо диир Семен Рупов. Ойуунускайы хоһоон так, хоһоонунан новеллатын Семен Титович маннык түмүктүүр: Үөрэҕэ суох эмээхсин сүрэҕинэн билбиттии, саха тылын сүмэтин ууран сыппыт эбит дии. Ийэ тылын сүрэхпэр мин да бигии тутабын, Мотуруоса эдьиийбэр дьиҥнээх сиэнэ буолабын. Айымньытын иннигэр Семен Рупов маннык суруйбут: Бу хоһооммун эдьиийим Мотуруоса эмээхсин кинигэтин кэриэстээн илдьэ сылдьар саха улуу учуонайа Багдарыын Сүлбэҕэ аныыбын диэн. Багдарыын Сүлбэ сиэниттэн Акимова Саянынан бу кыһыл ойууну көрдөппүтүм да, дьиэтиттэн булбатаҕа. Ол эрээри кинилэр маннык диэн сведения биэрбиттэрэ миэхэ. Багдарыын Сүлбэ 1983 сыллаахха «Эдэр коммунист» хаһыакка «Мотуруоһа кылаата» диэн ыстатыйа бэчээттээппитэ диэбиттэрэ. Мин ону булан аахтым уонна Платон Алексеевич кыһыл ойууну буолбакка, туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куотун олоҥхото булбут эбит диэн биллим. Кинигэ иннигэр Михаил Спиридонович 1963 сыллаахха Ороһуттан булбут кинигэм диэн бэлиэтээбит. Ыстатыйаҕа бу кинигэ хайдах кини ыстатыйаҕа бу кинигэ хайдах киниэхэ кэлбитин, Мотуруоса уолаттара Ньукулайдаах Баһылай олоҥхону ааҕан баран бэйэлэрин санааларын кинигэ лиистэригэр хайҕаан суруйбуттарын, сөхпүттэрин бэлиэтэммиттэрин туһунан олус үчүгэйдик ырыппыт уонна сөҕөн суруйбут. Бу кинигэ биһиэхэ күн бүгүн ордук күндүтүйэн көстөр, кини автор тыыннааҕар тахсыбыт, билигин дэҥ эриэккэскэ көстөр антикварнай кинигэ. Онно эбии киниэхэ кыра үөрэхтээх тыа дьоно ааҕан баран, санааларын этэн, сыана быһан суруйан хаалларбыттара биир-биир туспа кэрэхсэбили үөскэтэр. Мотуруоса эмээхсин кылаата, саха кырата-харата, Платон Алексеевич Ойуунскайы олус диэн дириҥник, бэриниилээхтик таптаабытын уонна аһыйбытын, харыһыйбытын арылхайдык көрдөрөр. Кырдьык даҕаны, Платон Алексеевич бэйэтэ ииппитин, эппитинии, кини уус-уран тылын, кэскиллээх үлэтин-хамнаһын кэриэһэ үйэлэртэн үйэлэргэ тыыннаах буолуоҕа диэн суруйбут. Онтон салгыы электроннай библиотекаттан биһиги Матросабыт саха литэрэтиирэтигэр умнуллубатаҕын туоһутун ураты өйдөбүл буола улааппытын булбутум. Ол 2003 сыллаахха Афанасий Гаврильевич Гуринов-Арчылан «Кыһыл ойун таабырына» диэн эссе кинигэтигэр бу айымньы, айымньы тахсыаҕыттан мөккүөрү үөскэппитин ырыппыт. Ол эрээри маннык түмүктээбит. Ойуунускай ийэтин үүтүн кытта иҥэриммит олоҥхотун, ол аата саха үгэс буолбут өйүн-санаатын хаһан даҕаны сыыска-буорга тэпсиэхтээҕэр буолуох, түһэрбэтэх буолан Ойуунускай аатырбатаҕа дуо? Ол да иһин Багдарыын Сүлбэ ааспат-арахпат сырҕан баас кинигэтигэр суруйар Мотуруоһа эмээхсинэ илэ олорон ааспыт киһи норуот өстөөҕө аатырбыт Ойуунускай кинигэтин чэй көмүһүгэр суулаан кылаат оҥостубатаҕа дуо диэн. Аны 1960 сылларга били Семен Рукопов суруйбут «Эргэ урба» диэбит Мотуруосабыт таҥаһын хотугулуу-илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна культуратын үнүстүтүүтүн уһуйааччыта, историческай наука кандидата, доцент Светлана Ивановна Петрова Ороһу музейыгар кэлэ сылдьан Мотуруоса сүктэн барбыт атын симэҕин олус үрдүктүк сыаналаабыт уонна аҥардас мотуруоса таҥастарыгар алта-сэттэ сахалыы таҥас араас сигиитэ баарын быһааран кинигэлэригэр холобур гына сылдьар. Уонна да түмүктүүбүн барыгытын Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар ыҥырабын, Ороһуга таарыйан Чирээйэп аатынан норуот педагогикатын киинигэр сылдьан Ойуунускай икки олоҥхотун кылаат оҥостубут Матросаҕа сүгүрүйэн ааһаргытыгар баҕарабын. Истибиккитигэр махтал. Ээ, Үчүгэйдик иһиттигит да? Аха. Сөп ити аныгыскыга аныгыскыга кэпсииргитигэр микрофоҥҥа чугаһыы сатаа. Сорохторго кыайан иһиллиэ суоҕун сөп, тибиирэ. Чара ким туох ыйытыылааҕый Сардаана Николаевнаҕа? Мин маннык диэн ыйытабын. Сардаана Николаевна, истэҕин дии? Ити аата бу Матроса дьиҥ иһигэр ааҕар үөрэхтээх киһи эбит дии. Уох, кини буолааны билэ уолаттара аахпыттарын истибит диэн наһаа үчүгүйдүк онно ити Багдарыын Сүлбэ эмиэ суруйбут ээ. Уолаттара ааҕаллар буоллаадьы. Дьиэлэригэр олороорон дорҕоонноохтук аахпыттар, олоҥхолоппуттар Ойуунскайы диэн онно сурулла сылдьар. Бэйэтэ бэйэтэ суох буоллаадьы. Бэйэтэ Үөрэҕэ аахпат суох буоллаҕа. эмээхсин. Үөрэҕэ суох буоллаҕа. Бэйэтин аахпат. Аха. Уолаттара аахпыттарын уонна типа наһаа үчүгэйдик страницаларыгар ааҕан бараннар суруйбуттар. Бэт да бэт кинигэ аахтым Ньукулай Тимэппиэйэп. Онтон ханна эрэ эмиэ мотору буолан баран дьэ бу тоҕо сөбүлээбиттэрин эмиэ уруйбуттар. Суруйдум Ньукулай Тимэппиэйэп. Инньэ диэн бу үчүгэй да кинигэ эбит диэн иҥин уопсайынан маннык бэйэлэрин санааларын суруйбуттар. Эрэ кимиэхэ туох ыйытыы баарый? Ити сөмөлүөт саахалын туһунан иһин баар баар буолаарай? Сөп. 11 киһи манна киирэн олорор курдуккут. Эрэ. Ыйытыы суох дуо? Юрий, ыйытыылааххын да? Өссө ким баар манна Лилия? А, браво. Ким билэ мен саҥа киирдим ол иинте. Пока истиэм. А? Так, Айталина Петровна туох ыйытыы баар? Александра Николаевна Тутукарова, да? Так, Дьэ, саахалга сыһыаннаах Сардана Николаевна, бу били памятник туруохтаах диэн этэ дии. Турбута, арыйбыттара. Арыйбыт, ону кыратык кыратык арый сиһилии билиһиннэр эрэ. Ити тохсунньу сүүрбэ күнүгэр 1991 сыллаахха буолбут саахалга элбэх киһи өлбүтүн ити диверсия буолуо диэннэр уһун сыл туох да диэбэккэ сылдьыбыттара. Онтон бу аҕыйах сыллааҕыта Нам краеведтара буолан буланнар саахалламмыт сири иккистээн көрдөөн буланнар дьон кырымталахтарын өссө буланнар саҥаттан хомуйаннар памятник туруорбуттара. Уонна бу ааспыт ый 12 күнүгэр үөрүүлээх үөрүүлээхтик арыйбыттара. Ровно саахалламмыта 70 сыл туолбутун туоларыгар анаан диэн. Бу манна элбэх киһи кэлэн барбыта Үөһээ Бүлүү Бүлүү дьонноро. Үөһээ Бүлүү Бүлүү дьонноро ол памятник арыллыытыгар памятник арыллыытыгар кыттыбыттара да? Аха, бары кыттаннар, элбэх киһи сылдьыбыта. Үксүлэрин дьонноро кэлэннэр сибэкки дьөрбөтүн уурбуттара. Сөп. Аны туран ити памятнигы ким үбүлээн туттарда? Ол памятнигы Үөһээ Бүлүү администрацията эскиһин игин специально оҥоттороннор ити үчүгэй баҕайы хабыччаҥа мраморнай памятник турда. Былырыын арыллыбатаҕа быйыл буолан былырыын аны били ыарыынан сибээстээн арыллыбатаҕа быйыл ол иһин өссө элбээн хомуллан элбэх киһи истэн иһин кэлбиттэр кэлбиттэрэ а так хойут истибиттэр били прессаҕа таххыбытын кэнниттэн хаҥа истибит дьоннор эмиэ баалларыта хаҥа холбоспуттара. Сөпчэрэ ити саахал туһунан. Холобура, Үөһээ Бүлүүттэн элбэх киһи өлбүт быһыылаах. Тоҕус диэн этэ дуу, аҕыс диэн этэ дуу? Аҕыс. Аҕыс. Тохсус киһибитин булбатахпыт. Ол арааһа баҕар Ньурба киһитэ буолуо. Аа, эн итиннэ тугунан кыттыбыккын ити көрдөөһүҥҥэ? Оттон мин WhatsApp группа тэрийбитим уонна оттон дьоннору, ол аймахтарын көрдөспүтүм. А так улахан үлэтин уже администрациялар һин буланнар дьоннору хомуйтаабыттын бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр этэ эрээри били тэрийии боппуруоһугар диэн мин WhatsApp группа арыйбытым уонна оттон эбии булаттаабыппыт сведениялар. Ити саахалга эбитэ дуу, биһиэхэ Бүлүүгэ кылабыыһаҕа улахан кирпииччэннэн тутуллуу памятник баар. Баар ол атын саахал буолуон сөп эбит. Уонна Ол ол атын саахала, били Ньурбаттан тыыннаах хаалбыт чүөчэ баар иһин ол сөмөлүөппүт ити. Оттон онон ити Үөһээ Бүлүүгэ аҕыс ту, тоҕус ту диэн мин ийэбиттэн истибиттээхпин. Дьулаан этэ диэн, онно олох кыһын тымныыга этэ диэн Оттон истибиттээхпин. киһи барыта тоҕус диир эрээри, ол тохсус киһибитин итого булбакка сылдьабыт. Ону ол били арааһа билигин суоттаан көрдөххө ол Бүлүүттэн Бүлүүнэн аҕалбыт буолуохтаахтар, ону Бүлүүттэн атынан тиэйэн иһэллэрин нэһилиэктэргэ көрсүбүттэрэ буолуон сөп. Холобура, биһи дьоммут оччолорго Ороһуга олороллор эбитэ дуу, Ороһуга олороллор эбитэ дуу, но ол Ороһуга көрсүөхтэрин сөп. Эптэр өссө кимиэхэ ыйытыы баарый? Чэ, чоҕуна Ардана Николаевна махтал. Салгыы ким бэлэм баарый? Миэхэ манна Галина Петровна диэн баар. Оруллаһай диэн бааргын да Галина Петровна? Үтүө күнүнэн. Мин бэлэммин, мин кэпсиибин доо. Эн кимҥиний? Алевтина Афанасьевна Алексеева, Нам улууһуттан. Эптэрэ Алевтина Афанасьевна, сөп өйдөөтүм аха. Аха. Эптэрэ Дьэ, чоно үтүө күнүнэн күндү Алевтина Чирээпти ааҕы Афанасьевна истэбит. Аха, Чирээпти ааҕыттан конференция кыттыылаахтара дьүүллүүр сүбэ Мин буоллаҕына бу Нам улууһуттан Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын саха төрүт култууратын учуутала буолабын. Биһиги Хатыҥ Арыыбыт нэһилиэгэр үс бөһүөлэк киирэр. Ол курдук Аппааны, Граф Биэрэгэ уонна Кыһыл Дэриэбинэ. Бу ааспыт сыл 2020 сылбыт биһиги нэһилиэкпитигэр Эр Хоһуун диэн сыл биллэриллибитэ. Ол онно буллана улахан күүстээх, туох эрэ тоҕоостоох эр дьоҥҥо күүстээх үлэ барыан наада диэн сабаҕалааһынтан онтон сиэттэриллэн биһиэхэ тахсыбыта. Туох аҕа баһылыкпыт Иван Дмитриевич Ноговицын көҕүлээһининэн бырайыак суруллубута Уол оҕо аҕыс кырыылаах диэн. Уол оҕону өрө тутуу, уол оҕоҕо улахан суолта ууруу уонна аҕа уонна эһэ туохтара диэн үөрэхтэрэ, билиилэрэ биһиэхэ баар буолуохтаах диэн. Сөп, мин буллана тугум презентациябын электронкаҕа ыыппытым бука баһаалыста көрдөрөргүт буоллар. Оо, ону мин А? Ону мин билиэм. Презентациябын көрдөрө-көрдөрө үчүгэйдик кэпсиэхпин баҕарабын. Онтон эн бэйэҥ да көстүбэккин дии. Видео. Аа, бэйэм диэ. Аа. Арба даҕаны. Бырастыы гынан. Ойому мантыым аны күн күн тула мэһэйдиир. Син көстөбүн дии. Көстөҕүн аһа. Син көһүннүм бытта. Ити тугум бу хайыр эбит. Эн презентациян бэйэҥ холбургун Презентациябын мин электронкаҕа ыыппытым. Вот эн бэйэҥ Ону бу демонстрация диэммин боруобалаан көрүүм эрэ чоҕуна. Анньагын эрэ. Сатанар ту сатаммат ту бэйэбэр. Ой, көһүннэ дии. Оттон кэллэ. Кэллэ да, чэбэт. Аха. Чэ, ити курдук этэн тураммыт, биһиэнэ буоллаҕына бу туохпут Эмблемэбит инник курдук этэ, уол оҕо харыс харысхала. Аха. Бурдук биирдиилээн ыытарым ордук дии. Өп-өп. Аха. Бу уол оҕо харысхалын бэлиэтинэн биһиги эмблемэлэнэммит, бу эппитим курдук өр хоһуун сылын саҕалаабыппыт 2020 сыллаахха. Бу проект буоллаҕына уол оҕо аҕыс кырыылаах диэнэ бу киирэн турар. Онно булланыттан үлэ тоҕоостооҕо оҕону иитии, уопсайынан көлүөнэннэн барыахтаах диэн оҕо төрөппүт дьоло, Олох үтүөтэ оҕоттон тутулуктаах, оҕону доҕор гына улаатыннарын, олох дьолун эн билиэн диэн. Аха, ситтэрэммит бу үлэ сабаҕалааһыныгар оттон бырайыакпыт буолан олоххо киирэн наһаа үчүгдүк үлэлээбитэ. 2020 сыллаахха Нам улууһун баһылыгын гранын ылан күүстээхтик үлэлээтэ. Аан бастакынан оттон биһиги туохпут сүрүн туохпут суолтабыт уол оҕону иитиигэ бу түөлбэннэн ылсыһан үлэни тэрийии диэн. Сөп. Тоҕо диэтэр буоллаҕына мин этэн аһарыахпын баҕарабын. Биһиги буоллаҕына бу эппитим курдук ити маарын эппитим курдук үс бөһүөлэктэр холбоһобут диэтим. Инньэ гынаммыт биһиэхэ сэттэ түөлбэлээхпит. Сөп. Сэттэ түөлбэлээхпит. Ол онно буоллаҕына наһаа үчүгэй эр дьоннор бааллар. Холобура сылгыһыттар, мас уустара, тимир уустара иһин диэн курдук кинилэр булан наһаа үчүгэйдик аха бу оҕолорбутун илдьэ сылдьаннар иитэллэр, үөрэтэллэр, такайаллар. Мин манна таблица көрдөрөн аһарыахпын баҕарабын. Бу манна буллаҕына көстөрүнэн, холобур 2 тыһыынча бу 21 сыллаахха уопсай дьиэ кэргэн биһиэхэ 669 эбит буоллаҕына, манна тииһиммэтэ малоимущая 297, элбэх оҕолооҕо 144. Уонна бу толорута суох соҕотох ийэлэрдээхпит буоллаҕына 136 хомойуох иһин 20 бырыһыаны хабан олорор. Бу былааны статистика этэринэн дьэ уустук балаһыанньа. Бу олоҕо хайаатар даҕаны аҕа лаах иитиллиэхтээх диэн суолталаахха биһи уураммыт ити түөлбэннэн холобура оҕо биир оҕо холобура уол оҕо аҕалаах уол аҕатын кытта уол табаарыстара уолаттар кинини кытта тэҥҥэ сылдьаннар холобура бултуу бараллар балыктыы бараллар диэн курдук от үлэтигэр сылдьаллар, техникаҕа илистэллэр, маннык техника хасыһаллар игиннииллэр. Инньэ гынан буллаҕына бу булуу-талыы усунан саха этэринэн туох диэн дии эр киһи булчут диэн. Ол аата кини буллаҕына булан-талан оҥорон барытын баар гыныахтаах диэн булаадьыбыт да ол онно булан дьоҕурдарын арыйаллар бу дьоммут илдьэ сылдьаннар. Ити буоллаҕына үчүгэй холобурдардаахпыт. Онно буоллаҕына ити муус аннынан балыктааһыҥҥа Кривошапкин Дмитрий Дмитриевич наһаа үчүгэйдик илдьэ сырытта аҕа баһылыгын оттон бу аҕа тугун сүбэтин туга председателэ биһиэхэ ити курдук бары маннык ылсаммыт, бары түөлбэннэн ылсаммыт үлэлээтэхпитинэ үлэ көдьүүстээх буоларын биһиги наһаа үчүгэйдик сэрэйдибит даҕаны, биллибит даҕаны, уонна оттон онно устан эрэбит. Ол курдуктан бу этэн аһарбыт курдук үлэ сыала уол оҕону иитиигэ түөлбэ үлэтин туохтааһын диэн күүһүрдүү диэн буолар буолла дии. Соруктарбынан оттон буолла бастакытынан түөлбэ үлэтин былаана тиһигин быспакка биир сүрүн түһүмэҕинэн иитии боппуруоска киллэрдибит уол оҕону иитиигэ. Уонна иккиһинэн аҕа үөрэҕэ, эһэ оскуолата диэн ааттаан түөлбэ эр дьонноро Түөлбэ уол оҕолорун түмэн, былаан оҥостон олоххо киллэриилэрэ буолар. Уонна үсүһүнэн дьиэ кэргэн эркинэ аҕа баһылык диэн өйдөбүлгэ олоҕуран аҕа оруолун үрдэтэргэ үлэлэһии уонна төрдүһүнэн аҕа күнүн өрө көтөҕүллэн бэлиэтээһин диэн буолла. Аҕа анала дьиэ кэргэн суон дурдата, халыҥ хаххата, туллубат тулааһына, бөҕө тирэҕэ, сирдьитэ эрэлэ, аҕа уол оҕоҕо үтүө холобур диэн туохтан дьибиистээх биһиги үлэлээн сылдьабыт үлэлии сылдьабыт. Сөп. Иннэ диэн тураммыт оттон бу тохтуохха наада. Тоҕо аҕыс кырыылааҕый диэн. Ба аҕыс кырыытыгар биһиги буоллаҕына туох улахан болҕомто уурбуппут, үөрэтии, чинчийии түмүгүнэн буолбута. Бу буоллаҕына норуот педагогиката, норуот муудараһа үйэлэргэ муспут баайа, баай үгэһэ, айар дьоҕура, талаана, үтүө бу нөҥүө көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэхтээх диэн сыаллаах үлэлэстибит. Биһиги олорор Хатыҥ бу нэһилиэкпитигэр күннээҕи олох буоллун да, холобура кимиэхэ эрэ көмөлөһө барабыт, туох трактор өрөмүөннэһэ барабыт, оҕолор былаана маннык туохтуунна түөлбэнэн үчүгэй баайдык сылдьыһаллар. Сэттэ түөлбэлээҕи бүппүт диэн. Уонна бу маннык үлэ ситимнээхтик бардаҕына. Аһа бардаҕына, тиһигин олох быспакка сырыттахпытына, наһаа үчүгэйдик олоххо киирэн иһиэн сөп эбит. Аны айылҕаҕа наһаа үчүгэйдик похуоттуу диэбиккэ дылы аҕай айылҕаҕа тахсан баран хаалаллар. Иннэ онно буоллаҕына саамай сүрүннээммит буолааны кулуһун тула диэн сэһэргэһии туохтаахпыт сэһэргэһэллэр. Онно барыта эр дьоннор буолаллар. Онно дьахтары кытыһыннарбаппыт. Биһиги буолаанытын дьахтар бу холобура мин бу проегы суруйбут эрэ буруйдаахпын. А так барытын илдьэ сылдьаллар эр дьоннор. Эр дьоннорго улахан суолта ууруллан турар. Сатаан туһанар киһи буолан улаатарын бу ситистэхпитинэ дьиҥ уол аҕыс кырыытын дьэ чочуйан, үөрэтэн, оҕону иитиигэ араас түмсүүлэр дьэ бу биирдиилээн да киһи улахан көмө оҥорор кыахтаах диэн түмүккэ кэллибит. Ол курдук эһээлэрбит оскуолата наһаа үчүгэйдик үлэлээн эрэллэр. Эһээлэрбитигэр буоллаҕына сөбүлээн астынан тураннар холобура ити соҕотох ийэлээх уолаттар сыстан ахан эрэллэр. Аны буоллаҕына итиннэ хаамай үчүгэй суох биир суолтата баар эбит туох кырдьаҕаска осенан бэйэтиттэн аҕа киһиэхэ ытыктабыллаахтык сыһыннах диэн баар буолла. Биһи ону маннык тохтоотубут, болҕойон көрдүбүт, ити наһаа үчүгэй. Оҕо биһиги инники кэскилбит эрэ буолбатах, биһиги бу Сардаана бүгүҥҥү күммүт Семеновна, диэн биһи Мария Николаевна, Валентина Андреевна. Аны туран ити түмүккэ этиэхпин баҕарабын. Ол курдук бастакытынан сатабыллары баһылаабыт, иккиһинэн сиэри-туому тутуһар, үтүө майгылаах, үсүһүнэн бэйэтин төрүччүтүн билэр, төрдүһүнэн эт-хаан өттүнэн дьэ чөл туруктаах, чэгиэн буол туруктаах киһи, бэсиһинэн булар-талар булгас өйдөөх, алтыһынан хорсун хоодуот хоһун үлэһит, хоһуун үлэһит, Сэттиһинэн итэҕэллээх, аҕыс сыһынан төрөөбүт дойдутун таптыыр, харыстыыр, уол оҕо аҕыс кыыллааҕа буолуохтаах диэн тураммын түмүкпэр этэбин, уол оҕолорбутугар бу курдук аҕыс кырыыларын бүтүннүү сайыннардахпытына аныгы үйэҕэ олоххо чиҥ үктэллээх, сөптөөх суолунан айаннатар эр дьон буолан тахсахтара этэ диэн Бүттүм мин. Болҕомтоҕун иһин махтал буоллун. Гэрэ. Түөлбэннэн үлэлиибит. Аха. Ой, Алексеевна. Матвеевин олох көрдөрбөккө хаалан хааллым дии. Атайын бэйэн хамсата олоруохтаах этиҥ. Ааха, оннук эбитчи. Аха. Ону бэйэн хамсата. Холобура, алын кылааспытыгар биһиэхэ бачча оҕолоохпут диэн, уола бачча игин диэбит курдук, аҕата булаан көрүнэ, түөт игин диэбит курдук ити. Оҕо ахсаанын көрөн 133 эрэ. Билигин ити самай туох тын боппуруос дьаһаныыбыт. Биһиэхэ аҕа баһылыктарбыт олус күүстээх үлэни туохтууллар, көмөлтө оҥороллор. Бэйэбит нэһилиэкпит да киэнэ буолуун, улууспут да киэнэ буолуун Юрий Иннокентьевич Слепцов. Аҕа эһэ уол оҕоҕо үтүө холобур буолуохтаах. Кэрэ. Кэрэ. Оччону бүттүҥ диир бу көрдөрөн бүттүҥ да? Бүттүм ааха. Так. Үлэс. Кэрэ. Ыйтылагытын токкуйдуу олоруҥ эрэ. Кэрэ. Кэрэ. Мин ыйытыылаахпын. Кэрэ маннык диэн ыйытыы. Ити толорута суох толорута суох алта сылга барыһын диэтиҥ дии. Аха. Э bunнуттан тыһыынча оҕо баар диэтиҥ, тыһыынчаттан тахса. Улаата нэһилиэккэ хас киһилээҕий? Биэни булааны үс сүүстэн тахса. Үс тыһыынчаттан тахса алҕас. Үс тыһыынчаттан тахса. Үс тыһыынчаттан тахсабыт аһа. Аны туран бу толорута суох ол аата аҥаардас ийэлэр иитэр оҕолоро элбэх диэн иһэҥҥин хайдах эрэ иһитэрбэккэ хааллыҥ ээ. Хайбакка хааллым? Иһитэрбэккэ хааллыҥ хайдах эрэ. Отон наһаа элбэх дьиэммин наоборот быһааран олоробун ити 120% диэн наһаа улахан статистика дьаһанабын. Кэрэ мин тугу эр дьон диэни элбэхтик үлэлэттибит диэтиҥ. Ол гынан баран бырайыагын дьахталлар суруйбуккут. Ааһа дьэ. Көҕүлээччитэ мин буолабыт, биһи эр дьахталлар буолабыт, ол гынан баран эр дьоннор билигин дьэ үлэлээн-хамсаан эрэллэриттэн биһи астынабыт. Сөп. Тоҕо ол ол аата эр дьон өттүттэн докумуон игин суруйан бырайыак таһаарар киһи уох буолан хаалла дуу хайдах? Оттон ити буоллаҕына Эр дьоннор холобура ити кумааҕы үлэтигэр игин дьэ чугаһа уһуохтар. Көрөргүт курдук бу манна даҕаны көрөргүт курдук үлэһит эр дьоммут наһаа элбэхтэр. Үлэһиттэр диэн, хоһууннар диэн, спортсменнар диэн бары өттүнэн күүстээх баҕайы туохтар бааллар гынан баран чэ бэйэлэрэ бэйэлэрэ буһа-хата сылдьаллар. Ону булланы биһи түмээччи курдук дьоннор буоллахпыт дии. Бэптэрэ чоно Итиннэ бэрт бэрт кыра бэлиэтээһин мин баар эйиэхэ эбии буолуо. Кэбээйигэ 2008 сыллаахха оо өссө 2008 сыллаахха сылдьыбыттаахпыт онно биир нэһилиэккэ биһиги Оскуолаларбытыгар арай дьэ куруһуоктары тэрийиэххэйиҥ, төрөппүттэр диэн сүбэлэстибит диэн кэпсээбиттэрэ. Ол төрөппүттэр куруһуок арай тэрийэн киирэн барбыттарыгар куруһуоктарын улахан аҥаарын ол аҕыстан алтатын эр дьон халайар буолан хаалбыттар. Наачуй дии. Сөп. Онтулара куруһуоктарын аата туох диэн буолуой? Илим таҥыыта диэн куруһуок, миэбэл өрөмүөнэ диэн куруһуок игин буолбут. Ол иһин биллэн турар эр дьон Эр дьоннор буолаллар була. эр дьон тардыллыыта буолбут. Онтон итиэнэ эппитин курдук кырдьык кинилэр били мунньахтааһын игин диэҥҥэ элбэхтик кыттыбаттар. Оннук. Онно дьахталлар сылдьаллар. Онтон ол аата тылынан үлэҕэ иҥҥэ диэҥҥэ дьахтар өттө кыстар курдук. Онтон дьэ илиинэн, атаҕынан Бо, бо, бо. Сатабыл. тутуу-хабыы диэн буоллаҕына, дьиҥнээх ханна эрэ сиргэ-уокка тахсыы, айылҕаҕа сыстыы иҥин диэн буоллаҕына, эр дьон элбэхтик сыстар, онно үлэлэһэр, ол туох да хаарбаҕа суох. Онтуйбут эмиэ эһиэхэ эмиэ хатыланар уонна ол көстүү билигин даҕаны баар эбит диэн оччону саныыбыт да. Ээ, түмүккэ кэллим диэ. Аха, оттон эн хайдах саныыгыный ону? Ону диэ. Онтон дьиэ кэргэҥҥэ даҕаны бас уонна моой диэн баар дии. Аа, моойбут буоллаҕына дьахтар буолар, баспыт буоллаҕына эр киһи буолуохтаах диэн баһылыкпыт. Онуттан моой буола сылдьабыт буолуо дии саныыбын. Син биир. Өссө кимиэхэ ыйытыы баарый? Мин ыйытабын да. Эрэ ыйытарын. Аха. Аха. Баһаалыста. Хатыҥ ырыга аҕай сыллаата үрдэ үчүгэй Ылдьаа ыччаттара диэн бырайыак баар этэ дии. Баар Билигин ол буолбатах үлэлии турар билигин даҕаны. Аа, иһин кытта бииргэ үлэлиигит бүтэ аҕалар эмиэ. Бай, наһаа үчүгэй. Аха. Үлэлииллэр да. Аа, Аха. үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Биһиги Ылдьаабытын олох өрө тута сылдьабыт, Илья Егорович Винокуровпытын. Биһиги киэн туттар киһибит. Ол онон патриотическай иитии күүстээх диэн олох кистээбэккэбин астынан туран этиэхпин сөп. Улууска холобур буолар дии. Холобур буола сылдьар аха киһибит. Сөп. Кэрэ өссө кимиэхэ туох ыйытыы баар? Сөп. Чэ, ону Сөп, болҕойон истибиккит иһин махтал буоллун. Валентина Афанасьевна махтанабыт. Аха, махтал. Салгыы үлэлиибит. Сөп. Кэрэ Галина Петровна кэллэ дуу? Мин Ким бэлэмий? Мин Флегонтова Ульяна Михайловна кэпсиибин да баалыста. Аха, дьэрэ. Флегонтова Ульяна Михайловна. Михайловна. Хайа улуус? Иһиллэр да? Иһиллэр. Дьокуускай куорат. Дьокуускай. Мгм. Өпчүөттүү күнүнэн күндү кэмпириэнсийэ бары кыттыылааҕа. Бу кэмпириэнсийэ дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитии диэн сүрүн сыалаттан барыбыт кыһалҕата биһи хас биирдии оҕобут, сиэммит дьиэ үчүгэй киһи буола улаатыан баҕарабыт. Ол иһин де бу көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллэр үтүөгэһи иҥэрэ, иҥэрэргэ кыһаллабыт. То мана иһитимнээн биһиги бу норуот педагогикатын өрө туппут. Онон Аллаах бастакы бу түмэли төрүттээбит Чиряев Константин Спиридоновичка бүгүн сүгүрүйэбит. Онуттан мин научнай методическай үлэҕэ уонна дойду уонна атын дойдулар кытта ибээскэ олоҥхо киинигэр үлэлиибин. Онно үлэбит биир хайысхатынан олоҥхо педагогикатын иҥэрии буолар. Онтон бу өйдөбүлү эмиэ аан бастаан Константин Спиридонович киллэрбитин методист суруйу учуонайдар, чинчийээччилэр бэлиэтииллэрин эмиэ билэр буолуохтааххыт. Ону ити бүгүн эмиэ мин ахтан ааһабын. Чэ уонна салгыыттан бүгүн мин бу эбэ эһэ иитиитэ көлүөнэттэн көлүөнэ салҕанар диэн хайысханы талан бу Төрөппүттэрбит туһунан сырдыгы сахпыттара, аартыгы арыйбыттара диэн ааттаан таһаарбыт кинигэбитигэр олоҕуран, онтон быһа тардан санаа тастайыахпын баҕарабын. Ол эбэтэр итинник таһаарыылар эмиэ иитии биир көрүҥэ, ньымата буолар диибит. Биир кинигэбитин аан бастаан 2010 сыллаахха быт Кыайыы 65 сылыгар анаан 30 экземплярынан күндү оҕолорбутугар, кэнэҕэски ыччаттарбытыгар ананар диэн тахсыбыта. Уонуттан наһаа туһалааҕын, наадалааҕын быһылларга билэммит бу Улуу Кыайыы 75 сылынан бу кинигэбитин саҥардан хат таһаардыбыт. Халыҥ бу хахтааммыт. Экземпляры Дьэ, ол А? Былырыыга элбэттибит, арый биэһэн гынныбыт. Онон чэ кинигэ А? Биэһэн гынныгыт да? Аха, ааспыттааҕыбыт отут этэ. Кинигэ бу төрөппүттэрбит аҕабыт сэрии үлэ бэтэрээнэ Новгород Михаил Васильевич уонна ийэбит тыыл үлэ бэтэрээнэ Варвара Ефремовна Новгородовтар. Дьэ бу Улуу Кыайыы 1941-45 сылларга Бу бары сэбиэскэй норуот тэҥэ эмиэ кыайыыны уһансыбыттарын, кэлин эрэйэлээх олоҕу чөлүгэр түһэриигэ, үүнүү-сайдыы туһугар үлэлээн кэлбиттэригэр ытык сүгүрүйүү уонна бу биһигини аҕыс оҕону иитэн улаатыннаран, көмүс ньээккуйаларыттан көччөх гынан көтүппүттэригэр барҕа махтал бэлиэтэ буолар. Чэ бу кинигэбит хас да түһүмэхтэн турар. Оттон биһи бу ол аҕанааттан бу манна ийэлээх ат тус ахтылартан хаҕаламмыт да ийэҕэ ууһун тэнитэн диэн. Бүгүн оттон биһи бу улаатан олороммут кырдьар хаспытыгар кэлин үктэммит дьон сиэринэн бу уол аҕанааҕы аҕаҕын аҕабыт бу 24 саастаах аҕабыт Аҕабытын дьэ бу үс оҕотун, кыра оҕотун көтөҕөн туран тапталлаах кэргэнин атаара хаалбыт ийэбитин нэлэгэр күүтэр бу уодаһыннаах сэрии тыйыс сыллара төһөлөөх тулууру, дьулууру эрэйэрин аана аймаһыйа көрөбүт. Онтон бары билэбит бу бэйэ дойдуга сэрии тымныы хаһыҥа таарыйбатах ыала суох. Ол биир холобура биһиги аймахха буолар. Биһи аймаххыттан ийэ да аҕа да өттүттэн бу уонтан тахса киһи бу уоттаах сэриигэ кыргыһыыга сылдьыбыттара. Уонна онтон төннөн кэлбиттэрэ бу салгыы эйэлээх олоҕу тутуһууга үлэлээбиттэрэ. Чэ мин маны барытын үрдэ барытын тохтуу сатаабаккабын бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ сыһыаран ордук чорботон бу истиҥ иһирэх ахтыылар диэн түһүмэххэ тохтуохпун баҕарабын. Манна бу уруу-аймах, доҕор-билэ уонна бииргэ үлэлээбит дьоннор биир төрөппүттэрбит тустарынан ахтыылара олус суол иитэр-үөрэтэр уолталара аһары улахан диибит. Манна биир төрөппүттэрбит туһунан үрдээх үчүгэй тылы-өһү истэн биллибит, көрдүбүт уонна оттон оҕолорго холобур буолар түгэннэр элбэх. Онон чэ, сүрдээх түргэнник кылгас соҕустун бу холобурдартан быһа тардан ааҕыахпын баҕарабын. Эдьиийдээх күтүөтүм наһаа холку, киэҥ көҕүстээх, дьиҥнээх сахалыы өйдөөх, аналлаах толкуйдаах дьон этэ. Бары бииргэ түмсэн, ирэ-хоро кэпсэтэн, дьоммут бары былааннарын, тугу билбиттэрин-көрбүттэрин онно үллэстэллэрэ, үөрэхтээх буоллахпытына олоххо тугу эмит ситиһиэхтээхпитин өйдөтөллөрө. Мэхээлэ бэйэтин саастыылаахтара дьон курдук олоххо үөрэтиитэ оннук этэ, тугу да үлэлээбитин иһин барыта уурбут-туппут курдук орун оннугар ууруллан, хомуллан, ыраастанан иһэр дьапсаны тутуулаах дьонтон биирдэстэрэ этэ. Ол курдук кини бэйэтин баҕатынан оскуола таһыгар оҕо киирэр, кэлэр-барар сиригэр траншеяларга Сүрдээх үчүгэйдик оҕолор сылдьалларыгар сэрэхтээх сирдэр сирдэргэ бу табыгастаах гына сүрдээх элбэх туохтара туоруур бу муосталары оҥорон биэрбитэ өргө ылы турбута. Итинник муостаны кэлин бу начальнай оскуола киирэр траншея эмиэ оҥорбута. Дьэ бу ол аата дьон туһугар бу кыһамньыта манна көстөн кэлэр. Алгыы улахан дьиэ кэргэн ийэтэ, эбээтэ Балбаара кырдьан да баран иистэнэрэ, туоһунан иһиттэри тигэрэ, кини тикпит туос ыаҕайалара оҥоойуктара, халамата биһиэхэ кэриэс иһит буола сылдьаллар. Эдьиийим Балбаара, мин ийэм Ааныс фермаҕа күнү быһа сылдьаллара, Балбаара дьиэтигэр ыраас туттуулааҕа, оҕолорун төһө да оччолорго кырыымчык ас-таҥас тиийбэтэр да барыларын сөрү-сөп боростуой да буоллар ып-ыраастык таҥыннартыыра. Мэхээлэ сайын бириэмэлэннэҕинэ үлэтин быыһыгар кыһын оттор маһын ат сыарҕатыгар сөп буолар уһуннаах гына эрбээн бысталаан бэлэмниирэ. Туттар сэбэ сытыы, тып-тап буолара, ол саҕана дружба эрбии диэн суоҕа. Балбаары ыраас үтүлүктээх сылдьарбын көрөн халыҥ ичигэс үтүлүк биэрдэ. Бу үтүлүк эчи ичигэһин, сымнаҕаһын үлэлиирбэр илиим тоҥмот буолла. Ыалларбыт оҕолоро элбэх буолан, үксүн бэйэлэрэ оонньууллара, дьиэ ис-тас үлэтин үллэстэн толороллоро. Улахаттар кыралары көрөллөрө, дьаһайаллара. Кинилэр өссө аймахтара Маахыра диэн эмээхсини олордоллоро. Ити урукку кэм дьоно соҕотоҕу, тулаайаҕы атарахсыппакка көрөн, истэн бэйэлэригэр сыһыарар үтүө-мааны майгылара. Билиҥҥи тыйыс сыһыан оччолорго боростуой үлэ дьонугар суоҕа, бары бииргэ суулаһан, кыһалҕаны тэҥҥэ быһаарсан, сайаҕас сыһыаннарынан өйөнсөн олороллоро. Ол тэҥэ биһиги уруу-хаан да буолбатарбыт, хас да сыл сиэрдээхтик сыһыан, сахалыы сиэрдээхтик сыһыаннаһан олохпут биир кэрчик кэмэ Новгородовтары кытта ааспыта. Аны салгыы Кыһын тоҥнубут, хаттыбыт, сылайдыбыт диэн үҥсэргииллэрин, суланалларын истибэккин. Биир кэм итии, хойуу чэйдээх лэппиэскэлээх остуолларыгар кэчигирэһэн, күлсэ-күлсэ оргууй аай кэпсэтэ олорор буолаллара. Бииргэ үлэлиир дьонноро олус ытыктыыр, убаастыыр этилэр. Дьону кытта кэпсэтэри-ипсэтэри, булка сылдьары кинилэртэн үөрэммитим. Кинилэр сымнаҕас сыһыаннарыттан элбэххэ үөрэммитим, аччыгый сылдьан ону ыла билиммэт буолар эбиппин, билигин санаатахха элбэҕи туһаммыппын. Варвара Ефремовна Михаил Васильевич бэйэлэрин холобурдарынан оҕолорун үлэни олоҕу таптыырга, үлэни өрө тутарга, үөрэҕи батыһарга, үчүгэйгэ дьулуһарга үөрэппиттэрэ. Эдьиийим Балбаара наҕыл, киэҥ көхсүлээх, майгыта көнөтө, бэйэтин оҕотун курдук миигин сүбэлээн-амалаан сылдьааччы, үөрэхтээх киһи буоллаххына бэйэҥ абыраныаҥ диэччи. Оҕолорун Мэхээлэлээх Балбаара үлэннэн ииппиттэрэ, мэлдьи бары дьиэ үлэтин үллэстэн оҥороллоро, үөрэххитигэр кыһаллан үөрэниҥ диэн этэллэрэ. Ити курдук дьоммут туһунан ахтыыларыттан кылгатан эттэххэ, бүгүн бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ дьэ тириэньэргэ дьулуһар норуоппут үтүө үгэстэрэ, ытык өйдөбүллэрэ манна барыта бааллар дии саныыбыт. Биһиги дьоммут үөрэтэн, такайан, аҕыс оҕо барыттан үлэлээх-хамнастаах дьон буолбуппут. Уонуттан бу ийэбит, аҕабыт да өттүттэн учуутал удьуору баһылааммыт, утумнааммыт бу аҕыс оҕоттон түөрт оҕо эмиэ учуутал буолбуппут. Ол иһигэр мин бэйэм бу эмиэ сүүрбэттэн тахса сыл саха тылынан, литературатын учууталынан үлэлээбитим. Э уонна салгыы мин манна бу кинигэбитигэр киирбит бу саһарбыт суруктар кэпсииллэр диэн бу манна кинигэбитигэр манна уол фарзааһыгар киирбитэ. Саһарбыт суруктар кэпсииллэр диэн эмиэ түһүмэхтэн быһа тардан этиэхпин баҕарабын. Бу түһүмэххэ буолла биһи биһи Амма уһулҕаччытыгар ити олорор олорор кэммитигэр аҕабыт биһиэхэ оттон 27 уруга 27 уруга баарын мин бу манна киллэрбитим. Бу манна 16 сылтан 94 сылга кин уруйбута. Баҕана мин аҕам туонун ааспыт, оҕуһанчатыгар чугаһаабыт киһи дьэ ол аҕанааттан былыргы бу үөрэхтээх киһи ис майгытын, култууратын барытын олоххо тугу өрө тутара көстөр диэн сыаналыыбыт. Ону кини сүрдээх үчүгэйдик хас биирдии урук саҕаланыытыгар хайаан да сиэннэрин туһунан биир-биир ааттаан, дорооболоһон, хайдах сылдьалларын, тугу көмөлөһөллөрүн, туһалыылларын сүрдээх сүрдээх үчүгэйдик ытыктабыллаахтык итинник ыйытара эмиэ наһаа үчүгэйдик иһиллэр. Онтон салгыы дьэ биһи ол аннараа аймах дьоммут туһунан эмиэ барыларын ыйыталаһар, доруобуйаларын, сонуннарын, холкуос үлэтин сураһар. Дьэ ол кэмнэ бэйэтэ аннараа дьэ дойдутугар дьэ оҕолоро сүрдээх үлэ оҕо үлэ бөҕөтө буолан сылдьалларын, дьиэ-уот тутталларын, кыстакка бэлэмнэниини, эбэ киһи дьиэтэ бүппэт түбүгүн, ол быыһыгар чэ холкуос сүөһүтэ аһа, ото-маһа, бурдук хомуура, ыһыыта хомуура бэйэтэ туспа кэпсээн, гаас, төлөпүөн киирэн эрэрин туһунан, дьэ барытын ити курдук Үрдээх үчүгэйдик кэпсээбитэ биһиэхэ бу кинигэ онно барыта үчүгэй баатык киирдэ. Маны билин ити оҕолорбут ааҕа-ааҕа бу үрдээх барытыттан история диэн этэллэр кинилэр. Ону итин үрдээх эмиэ туһал наадалаабыт дии саныыбын. Уонтан бу түмүкпэр мин бу дьоммут олохторун сиэннэр салгыыллар диибин. Бу кинилэр Ахтыылара буоллаҕына бу үчүгэйдик көстүөн мин дьиҥэ презентация бэлэмнээбитим эрээри онтон мин кыайан тутта сатаабатым. Сиэн дьон сэһэннэрэ диэн аатынан туспа баһынан киирдэ манна биһи ийэлээх аҕабыт аны сиэннэрэ бу бүгүн бэйэлэрэ эмиэ ыал үлэ дьоно буолан олорон дьэ бу Эбэлээх эһэлэрин туһунан өйдөрүгэр тугу тута сылдьаллар үрдээ истиҥник ахталлар. Уонна оттон санаабытыгар бу бүгүҥҥү бэйэлэрин толкуйдарынан үрдээх үчүгэй түмүктэри оҥороллор диибин. Ону эмиэ үрдээх кылгастык, түргэнник да быһа тардан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Мин эбэлээх эһэбин саамай дьоллоох кэмнэрин маннык өйдүүбүн: улахан ыал, улахан дьиэ, оҕолоро бары дьарыктаахтар, үөрэнэллэр, үлэлииллэр. Эбээ сынньалаҥ бириэмэтигэр түөрт саастаах хос сиэнин Эрчими кытта дуобаттыыра. Кини сэрии сылларыгар хайда олорбуттарын туһунан былыр ас-таҥас кэмчи, сэрии саҕана барыта нуорма, аччыктааһын, хоргуйан да өлөллөр этэ диэн кыралаан кэпсээччи. Эһээ тугунан эрэ астымматах буоллаҕа туох да диэн саҥарааччыта суох. Бэйэтэ баран оҥорор этэ эбэтэр боруос да саҥарбат этэ уонна хоһун диэки баран хаалааччы эбэтэр таһырдьа тахсара диэн биир сиэн ахтар. Биир биһиги кыра эрдэхпитинэ мин бастакы кылааска киириэм иннинэ эбэлээх эһэбит дьиэтигэр олорбуппут. Оҕо сааһым саамай дьоллоох түгэннэрэ ол дьиэтин дьиэни кытта төрөөбүт дэриэбинэм айылҕатын, өрүһүн кытта сыһыаннаах. Эһэм мин өйбөр наар үлэлии-хамсыы сылдьара хаалбыт. Симик баҕайытык эбиэккэ кэлэн чэйдээн көрсөн барара, билигин санаатахпына оҕолор иһиэннэрэ хайдах олороллорун көрөн-истэн уоскуйан барар эбит. Ийэлээх аҕам эһэ туһунан биир түгэни өйдөөн ахтааччылар. Бырааппын Мишаны роддомтан аҕалбыттарыгар эһэ кырдьар сааһыгар табах буруотун сыта оҕо доруобуйатыгар куһаҕан буолуо диэн табахтыырын бырахпыт үһү. Эбээм куруутун үөрэххитигэр кыһаллыҥ, үөрэхтээх дьон буолуҥ диэн үөрэтэрэ, биһиэхэ тигэн биэрбит үтүлүктэрин, этэрбэстэрин кэпсии да барбаппын. Эбэлээх эһэм хаһан таптыыбыт эҥин диэн эппэт этилэр. Ол гынан баран биһиги ол да тыллара суох ону өйдүүрбүт, билэрбит. Билигин улаатан баран урукку дьон саҥата суох тапталларын сатаан тириэрдэр эбиттэр диэн түмүккэ кэллим. Аны хаһан да кинилэр ыал быһыытынан мөккүһэллэрин, кыыһырсалларын истибэтэҕим. Өргө диэри ынах сүөһү ииттэн оҕолорун, сиэннэрин сахалыы доруобай аһылыгынан аһаталлара. Кини таҥаһынан иистэнэрин ааһан өссө биир саамай улахан дьарыга туос иһити тигиитэ буолар. Оҕолоругар, уолаттарыгар этэн тыаттан хатыҥ туоһун аҕалтарара, Онтукатын ууга ыарахан малынан баттатан илитэрэ, арыыннан сотон сымнатара, тууһу тигэргэ анаан сиэл хатара уонна дьэ матырыйаалын барытын бэлэмнэнэн ыаҕайалары, оҥоойуктары тигэрэ. Биирдэ мин сэттис кылааска сылдьан хайдах ити тигэҕин диэн интэриэһиргээбиппэр аттыгар олордон барытын сиһилии көрдөрбүтэ уонна кэпсээбитэ. Ол курдук мин эмиэ икки туос иһити. тиийдэхпин диэн биир оҕо сиэн ахтар. Сайын аайы сир астыырбытыгар эбээбит тикпит иһиттэрин илдьэ барарбыт, дьон ону көрөн хайҕаатаҕына эбэбинэн киэн тутта санааччыбын. Эбэлээх эбит баар кэмнэригэр куруутун аймахтар бары остуол тула мустарбыт, бары үөрүү-көтүү, күлсүү-халсыы, мэниктээһин бөҕө буоларбыт. Сиэннэр хайаан даҕаны кэнсиэр тэрийэбит, ыллаан үҥкүүлээн көрдөрөрбүт, таабырын таайсарбыт, угадай мелодию оонньотобут. Ону улахан дьон хаһан даҕаны биһигини мэһэйдэппэттэр этэ, тэҥҥэ биһини кытта оонньоһоллоро, таайсаллара. Оннук да буолуохтааҕын курдук биһиги саныыр этибит. Эбэлээх эбит биһигини улахан аймаҕы түмэр дьон этилэр. Ол курдук оттон билигин эмиэ улааппыт сиэннэрэ эмиэ бэйэлэрэ оҕолорун бырааһынньыктарыгар иһин эмиэ итинник араас оонньууну тэрийэн ыыталлар. Билигин олорон санаатахха биһи эбэлээх эбит киһи киэн туттар холобур оҥостор дьоно эбиттэр. Эбэм хас да хос сиэнин көрөн баран бу олохтон барбыта. Салгыы Оҕо сылдьан дьиэм түннүгүнэн көрдөхпүнэ, эһэ Мэхээлэ самаан сайын ортото бэргэһэлээх, үрүксээктээх, тайахтаах үөһээ дэриэбинэ диэки баран эрэр буолааччы. Ити кини эбээттэн кэһиилээх оҕолорун сиэннэрин күндүлүү, хайдах туох олороллорун көрө-истэ ыалдьыттыы баран эрэр. Кэнники санаатахха, эбээ атаҕа ыарытыйар буолан олох ханна да сылдьыбат эбит. Ону эһээ барахсан киниэхэ атаҕа, хараҕа, олоҕу кытары сибээһэ кини эбит. Уонна бээлин утары көрсөн чэйдэрин иһэ олорон ирэ-хоро эһээ сонунун оҕолор хайдах хайдахтарын мүчүк гына-гына кэпсиир буолуохтаах. Эбэтэр Күн бытархайдара сиэннэр элбэхпит, эбээ-эһээ тапталын билбит дьоллоох дьоммут. Кинилэр биһиэхэ олус күндүлэр, ытыктанар дьон. Бары кэриэтэ кинилэр бииргэ олорон ааспыт оҕолорунабыт, киэҥ тэлгэһэлэригэр, саадтарыгар бары оонньоон, күөлэһийэн ааспыттаахпыт. Эбэлээх эһэм олус сүрэхтээх үлэһит дьон буолалларын дьонтон куруутун истэн үөрэбин, киэн туттабын. Билигин бааллара буоллар элбэҕи туоһулаһыам, олоҕу араастаан ырыттан көрүөхпүт этэ. Дьэ бу курдук ити эмиэ сиэннэрэ били үөһээ эппит көлүөнэттэн көлүөнэ тириэрдэргэ дьулуһар норуот үтүө үгэстэрин ытык өйдөбүллэрин бу бэйэлэр ыал буолан оҕолоох-уруулаах дьон ити үрдээх үчүгэй сыаналааһыннара баар буолта үөрдэр. Онон бу эһээ, эбээ уонна дьоллоох оҕо аһаас диэн өйдөбүл өрүү баар буола туруохтун диэн биһиги этэбит. Дьонон маннык ити этэн тураммыт бу маннык ити дьон төрөппүт туһунан маннык кинигэлэр эмиэ ити туһалаахтар диэн ити этэбит. Аһа, уоннаттан бу биһи Аҕабыт Михаил Васильевич, ийэбит Варвара Ефремовна быгыал мааныта үлэһит дьон, бастыҥа дэппит дьоһун олохторун дьэттон биһиги салгыы эмиэ ити оҕолорбутугар тиэрдэбит. Оттон маннык санаан көрдөххө, бу кырдьыга кинер курдуктааны туруу үлэһит дьон баар буолан бу орто дойду олоҕуттан сириэдийэн турдаҕа диэн этэбит. Онон маннык таһаарыы иитии биир көрүҥэ буолар диэн этэрбин эмиэ хатылыыбын. Уонна күндү кэмпириэнсийэ кыттыылаахтара болҕойон истибиккитигэр махтал. Маннык эһиги эмиэ бу маннык үрдэ үчүгэй үтүө дьону, үлэһит дьону үйэтитэр кэскиллээх үтүө дьыалаҕыт салҕанан кэҥээн истин. Махтал. Бүттүм. Ульяна Михайловна махтал. Ким туох ыйытыылааҕый? Ульяна Михайловна урут бу дьиэ кэргэн таһаарбыт кинигэтэ диэн тугу эмит билэҕин дуу? Атын дьон суруйбуттары Аата билигин итинник таһаарыла иһин балай да бааллар элбэхтэр. Мин итинник элбэх кинигэни оттон билэбин. Сорох дьоҥҥо эмиэ көмөлөспүтүм игин таһааралларыгар. Ону итинник маннык таһаарыы олох наада дии саныыбын бэйэм. Биһи оҕолорбут холобур маны наһаа туһаналлар, үксүгэр туохха барытыгар туһаналлар уонна буоллаҕына ити дьиэ кэргэн араас бэлиэ түгэннэригэр оҕо оскуоланы бүтэрдэҕинэ эбэтэр кини холобур бу биһи оҕобут дьиэ бу армия кэккэтигэр сулууспалаан кэллэҕинэ биһи бу кинигэбитин киниэхэ бэлэхтиибит. Ол аата кини олоҕор бэлиэ күннэригэр бу маннык Били туохтаан оттон кэнники туһаныа диэн баҕа санааны кытта. Оттон аҕыйах баа курдук киһини ол бэлэхтээтэххинэ сотору бүтэрэ буолуо. Бүттэ дэни. От ити эби таһааттарыахпытын баҕарабыт ини. Той этэргин этэргэ дылы биһиттэн ити библиотекаан бэлэхтэтэлээбиппит, ону үрдээн эмиэ сөбүлээбиттэр, астыммыттара дьоннор уларсан ылан көрбүттэр, аахпыттар эбитэ. Аҕыйах Яна Михайловна мин ыйытаары гынабын. Сөп. Туох диэн? Бастаан кинигэбин таһаарбыппыт оттон ити уларытаммыт иккистээн таһаардыбыт диэтим дии. Онуттан бастакы чааһа, иккис чааһа диэн буолбатах да. Хуох. Оҕун уларыттыгыт. Манна буолла бастатан тураммыт бу бастакыбыт бу кыра маннык дьоҕус этэ. Аа. Аха, хөп. Уонна уоллаҕына манна уоллаҕына эбии уонна бу бэйэбитин манныттан эрдэ таһаарбыппыт эмиэ наһаа үчүгэйбит аны буолла манна манна ахтыы биэрбит дьоммут хомойуоһун билиэн үгүстэрэ туһуохтар биһи дьоммутун үрдээн үчүгэйдик билэр дьоннорбут. Онтон бу кинигэбитигэр буолла бу хаачыстыбатын тупсаран уонна хат таһаарыыбытыгар манна эбии эмиэ ахтыылар киирбиттэрэ. Уон ону таһынан буоллаҕына бу Мэхээлэлээх Балбаара атын оҕолорун туһунан атын дьон-сэргэ эмиэ ахтыыта манна эбии киирэн биэрдилэр. Уонна буолла бу. Аты ити билин кинигэ баарын курдук суох. Төрүччүгүтүн оҥорбуккут түннэ. Дэрэ. Аны төрүччүнү киллэрбэтэҕим. Манна бу туох клейкалаан бу. Манна үрдээччи туохтар хаатыскалар бааллар. Барыта аймахтар оҕолору сэһэргиир кэпсиир. Төрүччүттэн биһиэхэ илиинэн оҥоһуллубуттар бааллар урут абаҕабыт Новгородов Иван Васильевич, убайбыт Новгородов Дмитрий Михайлович кинилэр оҥорбуттара бааллар бары. Онон түмэ иликпит. Илии атах тиийбэт. А так кинигэҕэ киирэрэ наада этэ Аха, наада этэ. Дьон үйэлээх буолар буллаайы. Киллэриэхпит. Оттон буолла бу манны оттон үчүгэй диэн буолла биһи манна кимнээхпитин сэриигэ баран сылдьыбыт дьоммутун туохтаабыт үйэтитэн киллэрэн биэрдибит манна. Ааттарын уолларын барытын кинер ханна сэриилэспиттэрэ, ханна охтубуттара, Украина, Джефф онно манна да баас диэки барыта тиийэ сылдьыбыттар эбит барахсаттар. Сөп, махтал. Махтал баппыйытыгар. Ульяна Михайловна махтал өссө кимиэхэ ыйытыы баарый? Үчүгэй ыйытыылар киирэллэр ити. Оннук. Буккун ыйыттылар. Холобура, чөтү курдук. Ити суруктар иһин киирбиттэр эбит дии, 94 сылга дылы. Аха. Оттон кинилэр сэрии ийэ холбоспут дьон. Аха, эрдэ Хайдах холбоспуттар. бистэн холбоспуттар игин сурулунна дуу? Баар аха, онно буоллаҕына аны тугунан уруккунан тугунан билигин туох диэн этэллэр ийэлээҕим буоллаҕына ийэм таайа Протопоп Баһылай Егорович кини холбооттообут эбит. Өйдөннө. Ааха. Чэрэ Аны оҕолор тиийэм кимиэхэ ыйытыы баарый? сэриин Сэрии иннинэ үс оҕолоох ити хаалан баран, аҕам кэлэригэр кини биир оҕото тыыннаах хаалбыт улахан эдьиийбит. Кини билигин тэһэрии оҕото буолан, аҕа уонун ааһан баар. Оннук эбит дии. Үһэ быһа махтал. Үтүө күнүнэн конференция кыттыылаахтара. Бу Ульяна Михайловнаҕа дакылаатын иһин улахан махтал. Бу кырдьык сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох уонна бу дьоҥҥутун үйэтитэр кинигэни таһаарбыккыт олох хайҕаллаах дьыала. Өссө даҕаны ити биэһэн эрэ штуканан муҥурдаммаккаҕыт элбэтэ тураргыт эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт сэ. Уонна булаана миэхэ баһаалыста ити кинигэ тас өттүн көрдөрөҕүн да. Ити ким диэн ааттаах кинигэ диэтиҥ? Сырдыгы сахпыттар аартыгы арыйбыттара диэн. Аа, Бу сөп, аха. дьиэбит тиэргэнэ көстөр. Ээ, наһаа Сэргэбит игин барыта бу бааллар аха. Вот, махтал. Сөп, махтал. Уонна бу группаҕа көрөн олороргут буолуо дии, бу манна буоллаҕына туох диэн этии киирдэ? Регламент диэн баар дуу, суох да диэн ыйыттылар сөп. Уонна регламены тутуһабыт дуу, тутуспаппыт дуу диэн. Бу манна хас биирдии киһи кэпсээһинэ примерно биһи көрүүбүтүнэн сүүрбэччэлии мүнүүтэ буола турар сөп. Онно бардахпытына бу күнү быһа олорорбут буола. Ол иһин регламены хайдах гынабытый, тутуһабыт дуу или хайдах гынабыт дуу? Э уонна биир түгэни түргэн баатык этэбин да. Аа тутуһуоҕуҥ. Биир түгэни этэбин да түргэн баатык. Манна буоллаҕына бу эбэ ийэлээҕим хос-хос сиэннэрэ Кобякова Валя ахтыыта эмиэ киирэ сылдьар. Кини буола тобу Дьокуускайдааҕы национальнай гимназияны үрдээх этиилээхтик үөрэнэн бүтэрбит киһи үөрэнээччигит. Аһа, чэ махтал. Чэрэ, ити регламент туһунан кэпсэтии сөпкө тахсар. Сөп, аһа. Чэрэ, манты регламены тутуһабыт. Биэстии мүнүүтэ. Сөп. Салгыы ким манна миэхэ сурулла сылдьарынан Галина Петровна кэллэ дуу? Сөп. Сардаана Дмитриевна диэн баар Чурапчыттан. Күнэн барбыт. Баар Только Сардаана Дмитриевна оннутугар Лилия Егоровна иккиэн оҥорбуппут бу дакылаатынан те списокка мин аатым киирбэтэх этэ. Ким диэҥини өссө биирдэ этэрэ? Попова Лилия Егоровна. Попова? Лилия Егоровна. Мин бэйэм эмиэ индивидуальнай докладтаахпын. Онкайбы иккиэннэрин холбуу тэҥҥэ по порядку кэпсээн кэбиһэбин да. Эбэһэ. Өйдөөтүм. Ага, туох демонстрация хайыыбыт да? Тахын харанар быллааны холбоо. Аха. То бириэмэлиттэн тахаар гыннахпына этээрин дии. Сөп. Так. Үтүө күнүнэн. Мин Чурапчыттан Попова Лилия Егоровна диэн хос эбэм туһунан доклад оҥордум, ону бүгүн эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Кини аата Александра Митрофановна диэн, угуйар уран тыла көлөнүттэн көлүөнэҕэ диэн. Бастаан булааны мин хаҕылыахпын баҕарабын саха маҥнайгы президенэ Михаил Ефимович Николаев наһаа үчүгэйдик этэн турар, туох диэн Өскөтүн эн оҕоҕун үөрэхтээх үлэһит оҥорор оҥорору ситистэххинэ, ол кини аймахтара, дьоно-сэргэтин инники олоҕо кэскиллээх буолар диэн. Онно буоллаҕына, сахаларга эмиэ үчүгэй байысхоһуна баар, кырдьаҕаһы хааһахха сүгэ сылдьан сүбэлэт диэн. Ону мин онно наһаа сөпсөһөбүн. Норуоттарын мындыр өйүн, муударай үгэстэрин илдьэ сылдьар ыччаттарыгар тиэрдэн иһэр дьоннор эбээлэр уонна эһэлэр буолаллар. Бу Дакылаатым сүрүн сыала диэн оттон үүнэр көлүөнэҕэ өбүгэбит уйаҕас-сайаҕас тылын-өһүн, уран тылын, мүөтүн-сүмэтин саха тылын барҕа баайын уонна үтүө үгэстэрин тарҕатыы буолар. Сүрүн соруктарым диэн бу эбэбит көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тарҕаппыт сүбэ-соргу тылларын, туомтуу баайан хаалларбыт уран тылларын, туойбут тойуктарын түмүү, үөрэтии буолар. Бу кини эппит тылларын үтүө үгэстэрин халҕыы биһиги кэлэр көлүөнэ тэнитэн дьаһдьарбыт дьаһдьахтаахпыт диэн уонна кини тылларын сурукка тиһэн кинигэ оҥорон таһаарыы буолар. Дьиэ кэргэнинэн кинигэ. Үлэм солун өттүн мин аан бастакыбын бу эбэм туһунан, хос эбэм туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ аан бастакыбын билсиһиннэрэн буолабын. Ким буоллаҕына Чурапчы улууһун Хоптоҕут нэһилиэгиттэн төрүттээх, элбэх дьиэ кэргэн дьиэ кэргэннээх оҕолор элбэх дьиэ кэргэннээх оҕолор оҕо оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт буолар. Аҕата үһүс кэргэниттэн кыра оҕото буолар. Хэттон биир сааһыгар дылы олорбут бу хаартыскаҕа хос эбэбит олорор кийиитин уонна сиэннэрин кытта. Аҕам мин кинини хаһан даҕаны көрбөтөҕүм буллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына аҕам кэпсииринэн кэпсиириттэн эрэ билэн истэбин. Кини буоллаҕына олус уран тыллаах өстөөх, элбэх кэпсээннээх ипсээннээх, сытыары сымнаҕас майгылаах, наар үтүөнү эрэ түстүүр, үчүгэйи туойар киһи эбит. Ону хайдах эрэ кини аҕам этэринэн тэҥнээн көрдөхпүнэ ити сааскы кэм роман бар дии Дарья эмээхсин саха эмээхинин идеала буолар буоллаҕа дии. Ол иһин хайдах эрэ бу хос эбэбин кини обраһын кинини кытта майгыннатан ылабын. Туох хараҕынан көрбөт буолбут этэ кэнникинэн ол иһин буоллаҕына элбэх сиэннэрдээх буоллаҕа дии ол сиэннэриттэн мин аҕабыннаар илдьэ сылдьар эбит тайах оҥостон онно чугас дьонноругар күлэйдиин барар буоллаҕына наар илдьэ сылдьар эбит уонна кини олоҥхотугар тойугар бу били абааһы бухатыыра кыыһы уорарын туһунан буолбакка, эбэтэр чаҕылхан чаҕылыйарын этиҥ этэрин туһунан буолбакка, кини туойар тойуга наар барыта маны үтүөнү түстүүр, кэрэни, сырдыгы, иллээх дьиэ кэргэн олорорун туһунан, минньигэс оҕо саҥатын чаҕаарарын туһунан итинник позитивнай үчүгэй баайы эмээхин этэ диэн холобура аҕам кэпсиир сөп. Онно буоллаҕына наһаа айар куттаах диир. Онно буоллаҕына холобура кулунчук кистиирин туһунан, аар айылҕа туһунан саамай сөбүлэрэ диэн туох эбит кустук туһунан хайыра айара сөп ону Истэбин. Ой. Кини буоллаҕына хараҕа суох эбитэн буолуо-буолуо дуу, хайдах дуу бу кустук туһунан хоһуйарын аҕам хаамай өйдөөн хаалбыта баар. Холобура маннык диэн: «Көрүҥ эрэ, ол ыраах ыраах саҕаҕы, кустук ыраас санааны ыһар. Көрүҥ эрэ, кыырай халлааны, кустук ырай суолун ыйар» диэн. Уонна кини сүбэ-соргу тыллара диэн маннык этэр эбит. Хайдара маннык мындыр баҕайы Хахаҕа филособын этэрин курдук мин кинини ылынабын, холобура маннык тыллардаах: «Таба иитиллии таҥара бэлэҕэ, ийэ-аҕа кэриэһэ» эбэтэр буоллаҕына «Кэрэ дьолу түстүүр, дьол олоҕу күөстүүр» игин диэн курдук итинник наһаа үчүгэй бэргэн баҕайы этиилэрдээх эбит. Бу сүбэ-соргу тылларын барытын биһиги кинигэ оҥороммут таһаар киллэрбиппит. Уонна буоллаҕына бэйэтэ буоллаҕына үчүгэй баҕайытык тута тугу эрэ сөбүлээбитин тута хоһуйар талааннаах эбит уонна ол тойугар игин үчүгэй баҕа куоластаах буолан кэнсиэргэ дэриэбинэ зонанан кэнсиэрдэр буолааччыларына эбэбин тэлиэгэлээх сыарҕаҕа тиэйэннэр ыллаталлар эбит дьонно дьон ытыс тыаһын боҕотун хомуйан аҕай кэлэр эбит. Аҕам кини эбэтин кытта иитиллэн, такайыллан улааппыт буолан, аҕабар эмиэ хайдах эрэ ол талаан бэриллибит курдук, холобура маннык диэн этэр: «Ыкса бырастыы гынарга, хомойбуккун барытын умна, ыкса үөрүүнү уунарга хоргуппут санааҕын тумна» диэн. Дьэ бу били эбэтэ үтүө сыһыаннаах буоларга ииппит такайбыт буолан аҕам эмиэ хайдах эрэ били киниэхэ эбэтин үөрэти үөрэҕэ киниэхэҕэ бэриллибит. Уонна бу дьиэ кэргэнинэн таһаарбыт кинигэлэрбит ийэм эмиэ норуот педагогикатынан дьарыктанар этэ. Оҕолор оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго Сиэр-майгы дойдутугар айан диэн кинигэлээх, өс хоһооно Сиэр-майгы оскуолата диэн кинигэтин таһаарарга ийэбин кытта тэҥҥэ оҥорон үлэлээбиппит. Уонна буоллаҕына бу кэнникинэн дьиэ кэргэн кинигэтин таһаарбыппыт, санаабыт барыммат ситимэ, санаабыт утаҕын ханнаран, бу кэнники кинигэбит олох угуйар ыллыктарынан диэн ити курдук бу манна четырехстишей хоһооннор ити сүбэ-соргу тыллара аҕам айар тыллара эмиэ бааллар уонна бу аҕам өттүттэн аймахха этэр буоллахха аҕам дьиҥинэн туох буоллаҕа дии юрист ол гынан баран кини хайдах эрэ эбэтин уус тыла киниэхэ эмиэ бэриллибит баһылаах дии саныыбыт. Уонна аҕам бииргэ төрөөбүт убайа эмиэ саха тылын учуутала, тута эмиэ хоһуйар талааннаах, эмиэ хоһоон боҕотун суруйар. Онон диэн түмүкпэр оттон этиэхпин баҕарабын бу Оҕону таба иитиигэ кини киһи быһыытынан сүһүөҕэр туруутугар биир сүрүн суолтаны дьиэ кэргэнинэн көмөлөөн иитии ылар, ол иһигэр эбээлэр уонна эһээлэр ураты уйан ис куттара, сааһыламмыт сүбэ-соргу тыллара уонна алаадьылаах алгыстара буолар. Кинилэр уопсайынан мин бэйэм кэтээн көрөммүн эмиэ бэйэм учууталбын атын наһаа опыттаах уһун уһуннук үлэлээбит учуутал буолбатахпын гынан баран бэйэм кэтээн көрүүбүнэн көрдөххө бу кырдьык даҕаны кырдьаҕастар эбэлэр эһэлэр иитиилэрэ наһаа наадалаах салгын курдук холобура эбээҕэ эһэҕэ иитиллибит такайыллыбыт оҕолор иитиилэрэ хайдах эрэ олох атын буолар онон наһаа үчүгэй сиэдэрэй сытыары сымнаҕас сахалыы баҕайы маннык өйдөөх иин буолаллар эбит инньэ гынан бу мин хайаан даҕаны хас биирдии киһи бу бэйэтин өбүгэлэрин, төрүччүлэрин, эбэлэрин, эһэлэрин удьуорун салҕыыр наадалаах диэн түмүккэ кэллим. Ити бастакы дакылаатым бүттэ. Махтал. Иһиттибит кэрэ, оттон биириҥ, биир дакылаатыҥ? Биир дакылаатым буллаҕына Аһаа, билигин холбуом. Эн Презентацияҕа хамсаппатыҥ дии. Ой да? Ой, этии дии буолла. Кэпсии олордуҥ хапсаппатыҥ презентацияҕа. Хай, очо харан хаалбыта буолуо ноутбугум. Эпчэрэ аны иккискин иһитиннэрэ оҕотора. Хайа? Харан хаалла да? Атын секция иһиллэр да? Секция суох. Ото дьэ ноутбугум харар буолан демонстрация экрана запускайданан турар кыратык. Туга презентацията суох кэпсээ. Кыыс Иккис оҕо туохпут кыыс оҕо сир симэҕэ диэн. Кэрэ. Бырайыак сыала кыыс оҕо олоххо аналын үөрэтии, удьуор тыынын иҥэрии, куту-сүрү бөҕөргөтүү, өй-санаа туругун чэбдигирдии. Тоҕо бу проегы оҥордубут диир буоллахха, билиҥҥи кэмҥэ кыргыттар тутта-хапта сылдьаллара, саҥара-иҥэрэ таҥна-симэнэ, майгылара-сигилэрэ наһаа уларыйда диэн. Ол былааны соҕуруу сабыдыал куһаҕан холобурдарын дьайыыта охсуон сөп. Аныгы технологиялар хайданнар, били арааһынай видеолар, иккиһинэн былаана төрүт культурабыттан культурабыт культурабытыттан тэйэн иһэрбит, холобура кыыс куойун курдук предметтар суохтар диэн тохтонноро. Уонна туох опрос оҥорбуппут эһи саҕанааҕытыгар оскуолаҕа урукку курдук кыыс оҕо үрүҥ уолан предмети үөрэтэр киллэрэр наада дуо диэн ону бу эдэр ыччаттарга эдэр төрөппүттэргэ ыыппыппытыгар 92 бырыһыаннара сөпсөһөллөр киллэриэ этибит диэҥҥэ этэллэр сөп. Ону буоллаҕына бырайыгым хоруктара диэн кыыс оҕону Олох муударастарыгар такайыы, өбүгэлэрбит үгэстэрин, сиэрдэрин-туомнарын тутуһан иитии, дьиэ-уот үлэтигэр-хамнаһыгар сыһыаран үлэлэтии, аныгы кэмҥэ кыыс оҕо олоххо аналын өйдөтүү буолар. Үлэм сорун сонун өттө диэн аныгы кыыс оҕону өбүгэ үгэһигэр олоҕуран билиҥҥи кэмҥэ бэйэтин айылҕатынан аналын ситэрин биэрэрэ, олоххо аналын тобулара тоҕоостоох. Бу бырайыакпыт быйылгы үөрэх дьылыттан күһүҥҥэттэн киллэриэхпитин баҕарабыт. Үп-харчы туттуллуутун өттүнэн ыытыллар дьаһаллары үбүлээһиҥҥэ сүрүннээн барар. Уонна бу ыйдарынан ыытыахтаах тэрээһиннэрбитин наардаатыбыт. Холобура, балаҕан ыйыгар Улуу Суорун диэн өбүгэлэри өйдөөһүн, айылҕаҕа сылдьыы, төрүччү оҥоруу, манна эппиэтинэстээхтэр төрөппүт комитета, иитэр үлэ отдела, саха методическай холбоһуга алтынньы ыйга буллаҕына холобура хотой айыы диэн улаата эти-сиини көрүнүү сахалыы этнофитнес манна биһиэхэ Чурапчыга этнофитнес инструктора бааллар олору ыҥыран холобура биһиги оҕолорго ыытыахпытын сөп ити курдук барытын ыйдарынан наардаатыбыт уонна түмүктэр буллаҕына Сыл эргиирин устата ыытыллыбыт итинник дьаһаллар түмүктэринэн кыыс оҕо бу орто дойдуга хараҕа сымнатар кэрэ дьүһүннээх, кулгааҕын манньытар лыҥкынас куоластаах, нарын-намчы быһыылаах сэмэй майгылаах буолар. Кыыс төрүт анала кэргэн тахсан, оҕо төрөтөн бүтүн ыал олоҕун түстээһин буоларын өйдүүр. Уонна саха кыыһа чэгиэн буоллаҕына, чэгиэн оҕо төрүөҕэ, ыал ийэтэ дьоллоох буоллаҕына, бары дьоллоох буолалларын ситиһэр диэн Ити курдук. Биһиги бу туохпутун үлэлэттэхпитинэ маннык кыргыттары сыһыаран кыргыттарга аналлаах ити тэрээһиннэри ыытыахпытын баҕарабыт. Эрэ иһиттибит. Кимиэхэ туох ыйытыы баарый? Сөп даата биһиги Лилия Егоровна. Иһиттибит. Бу Чурапчыттан бастакы иһитиннэриитэ хос эбэм туһунан диэн. Итиннэ эн дьиэ кэргэн кинигэлэрэ диэн хас да кинигэни таһаарбыт курдук эттиҥ. Бу көстөр да, холобура бу илиибэр икки кинигэлэрим бааллар. Көстүбэт олох. Ой. Эн бэйэҥ биирдэ холбообокко олороҕун. Көстөбүн да? Көстөҕүн дьэ, бу көстөн эрэҕин. Холобура, бу телефоммуттан киирдим. Ону бу бастакы кинигэбит, дьиэ кэргэнинэн таһаарбыт кинигэбит бу сылдьар. Санаабыт бараммат ситимэ диэн 300 экземплярынан тахсыбыта. Уолаҕына санаабыт утаҕын ханнаран диэн 300, ой 500 экземплярынан тахсыбыта. Онтон салгыы ити ийэбин кытта оҥорбут кинигэлэрим эмиэ бааллар. Бу телефонтан бу администратор оҥоруоххутун сөп да? Телефонуттан эрэ организатор слайд холбооргунабын телефоммут телефонум киниттэн. Ото холбугун демонстрация диэн Попова Лидия Егоровна запустил демонстрацию диэн көрдү. Бу ноутбугум ноутбукпуттан киирэр гыннахпына харан хаалар. Оо. Әпчэ, өйдөөтүбүт биһиги. Эн дакылааттаргын, ити кинигэлэргин, эн тугу көрдөрөөрү гынныҥ? Ото ити кинигэлэрбин. Кинигэлэргин. Әпчэ, өйдөөтүбүт ээ. Телефоҥҥуттан холбоору. Ремень Константинович, дорообо. Вопрос биэрээри гынабын. Ыйыт, ыйыт. Илья Егоровна, ты кыыс оҕону иитиигэ диэн отут программан хас сыллаах программаны иитии? Бу дьэ 2021-тэн 2000 бэһис класстартан ыллахпытына үһүрбэ биэскэ ыла түөрт сыллаах. Ол ата орто сүһүөх класстарга анаммыт программа да? Холобура, биһи эһиил киллэрэр гынабыт сөп, ону эһиилги төрдүс класстар бэһис буолаллар буолахтара дии. Ол бэһис класстарбытын илдьэ сылдьаар гынабыт. Маннык эксперимент курдук ылан үлэлэтээр Эйигин гынабыт. кытта өссө үлэлэһэр хамаандалааххын оччоҕуна. Ото бу саха тылын учууталын кытта Сардана Дмитриевнаны кытта бу хоруйдубут бу проегы. Дьиҥинэн уолаттарга буоллаҕына оскуолабытыгар көрүн болҕомто уолаттарга ууруллар һэп Дархан кыһата диэн ити проектаахтар ону кыргыт биһи буоллаҕына бу кыргыттарга анаан диэн хоруйдубут. Тересе ким ыйытардаҕый? Үрдэ улахан үлэ аҕалаабыккыт. Биллэн турар, биһиэхэ урукку өттүгэр итиннэ элбэх үлэ барбыта. Ол үөрэтиллиэхтээҕэ эбитэ буолуо, уопутун диэн буоллаҕа дии. Дьэ уонна атын омуктарга даҕаны итинник үлэлэр элбэхтэр. Олору эмиэ билсибит этэ. Сөп, дьэ өссө кимиэхэ ыйыттылар? Сөп, чэ Лилия Егоровнаҕа Махтанабыт, салгыы ким Ольга Михайловна Татаринова диэн баар дуо? Так, Ольга Татаринова баар да? Уох быһыылаах. Оччоҕуна биһиги Алена Валерьевнаны көрдүүбүт. Үтүө күннэн, баарбын. Аха, Горохова Алена. Аха. Миэхэ демонстрация көҥүл биэриэххит да? Оттон көҥүллэнэрэ буолуо дии. Эн холбоон көрөрө? Отключил демонстрацию экрана диэн организатор. Пожалуйста, Попова Лилия Егоровна демонстрациятын араара. Вот, чэрэ билигин табыллыа. Так. Табыллыбат, табыллыбат. Ала? Табыллыбат. Ала тел. Тохтора. Көҥүл наада. Көҥүл бар барыгытыгар. Өссө бидде бара боробаланыр баһалыста. Кэллэ кэллэ барытыгар. Организатор отключил демонстрацию диэн тахса турар. Оо. Баар буолуохтаах. Сөпчөрү дьону биһи Аленаны кэтэһэбит. Ол кэнниттэн Майя Капитоновна Карманова диэн. Бар Пока дии. Майя Капитоновна кэпсии турар да оччоҕуна мин кэтэһэ түһүөм. Кэтэһэ түһүөх кыратык. Мин баарыаҕа. Сөп. Майя Капитоновна бэлэмнэнэр. Үөкүнүнэн иһиллэр көстөр да? Ол биһиги тоқтан биһиги Аленаны кэтэһэбит. Алена Демонстрация Майя бэлэм бэлэм олор. Сөп дьэ? Алена кэнниттэн Демонстрациям тоҕо эрэ хатаммат олох. Маны мин тугум демонстрация табыллыбат курдук кэпсиирим. Ол иһин кэтэһиэм. Алена чуолай кэтэһэҕин? Кэтэһиэм. Биһиги Майя Капитоновна Холбуохха. Холбон эрэ. Майя Капитоновна холбон. Үтүө күнүнэн иһиллэр көстөр да? Иһиллэр, иһиллэр. Мин бүгүн эһиэхэ бу конференция кыттыылаахтарыгар бэйэм дьиэ кэргэммэр патриотическай тыыны иитии холобурбуттан кэпсиэхпин баҕарабын. Демонстрация экрана. Организатор отключил демонстрация экрана участников диирибит. Диэн тахса турар да? Аха. Билигин кэллэ дуу? Мир отключил организатор диирэ. Ол холбонон турар. Ол аата ким эрэ ким эрэ киирэн турар да хайдах да. Өссө биирдэ боруобалыын баһаалыста демонстрация. Майя Капитоновна боруобалаан көрөр өссө биирдэ. Оох биир. Мин биирдэ. Кэм тылбынан кэпсии олоруом дии. Кэллэҥэ. Кэлиҥҥи кэмҥэ аан дойду үрдүнэн информационнай, социальнай эйгэ кэҥээн, кыра оҕоттон саҕалаан дьон тастан киирэр дьайыыга бэринэр, ылынар, кыттыһар буолан, араас уларыйыылар сабыдыаллара олохпутугар күүскэ билиннэ диэн бары да сөбүлэһэр буолуохтаахпыт. Бу дьалхааннаах кэмҥэ дьиэ кэргэн олоҕун туллаҥнаабат тутула, төрөппүт иитиитэ тус холобура сабыдыала ордук суолталанар. Оннук ордук дьиэ кэргэҥҥэ оҕоҕо кыра сааһыттан патриотическай тыыны иитии сайыннарыы ураты болҕомтону эрэйэр. Оҕо төрөөбүт дойдутун историятын, культуратын, тутулун билэ-көрө, таптыы, ытыктыы, харыстыы улаатарыгар төрүүтүнэн дьиэ кэргэнин, төрүттэрин, ийэ-аҕа уустарын историятын үөрэтии ситимнээн чинчийии соргулаах суол буолуон сөп диэн санаанан салайтараммын мин бэйэм бу дьиэ кэргэммэр оҕолорбун кытта үлэбэр, сибээспэр бэйэм туох холобурдаахпын көрдөрөөрү кэпсэтэ кэпсээри былааннаабытым. Ону бу пока кыайан көрдөрбөппүн дии. Маннык үлэ онуоха эбии дьиэ иһигэр сибээһи бөҕөргөтөргө, сылаас сыһыаны иитэргэ, дьиэ кэргэн сыаннастарын ытыктыырга, буоларга төһүү күүс буолар. Бу курдук эйгэҕэ, өйдөбүлгэ, сыһыаҥҥа улааппыт оҕо тирэхтээх, сахалыы толкуйдаах, бэйэтигэр эрэллээх, үөрэххэ-үлэҕэ дьоҕурдаах киһи буола улаатыа диэн мин бэйэм тус ийэ быһыытынан уонна бу оскуолаҕа үлэлиир педагог буоларым быһыытынан бэйэм инньэ дии саныыбын. Мин Амма лицейыгар дириэктэри иитэр үлэҕэ холбуйааччынан үлэлиибин. Бэйэм Ороһуга төрөөбүтүм. Мин төрөппүттэрим Галина Ивановна Соломова уонна Капитон Кондратьевич Павлов бу Ороһуга норуот педагогикатын музейын төрүттээччилэртэн Биирдэстэрэ. Аха, буолаллар. Аны кинилэр мин бэйэм пед кылааска үөрэммитим уонна бу Константин Спиридонович Чэрээп курдук ытык киһиэхэ улуу учууталга үөрэммит дьоллоохпун. Ол оннук норуот педагогикатын ийэм үүтүн кытта иҥэриммит буоламмын, бу билигин ийэ да буоларым быһыытынан уонна оскуола үлэһитэ да буоларым быһыытынан сүрдээҕин сэргиир темам. Уонна бу дьиэбэр даҕаны, оҕолорбор даҕаны, үлэбэр даҕаны бу народ, народ педагогикатын хайысхатынан күүскэ үлэлиибин, ону тутуһабын. Биһиги Кармановтар дьиэ кэргэн үс чинчийэр үлэлээхпит. Барыта семейный проект диэн буолаллар. Манна даҕатан этиэхпин наада, бу Амма лицейигэр хас биирдии оҕо лицеист төрдүс кылаастан саҕалаан хайаан даҕаны чинчийэр үлэлээх буолуохтаах. Манна мин бэйэм төрөппүт да буоларым быһыытынан уонна оҕолорбор салайааччы буоламмын бу, бу үс улахан проекпытынан кыттаммыт бу оҕолорум былырыыҥҥыттан уже студент буолан үрдүк үөрэххэ киирэннэр үлэлии сылдьаллар. Бу үлэлэрбит сыаллара-соруктара диэн дьиэ кэргэн аймах историяларын үөрэтэн, чинчийэн, дойду историятын кытта ситимнээн, дойдутугар бэриниилээх, төрөөбүт дойдутун туһугар кыһаллар, интэриэстэрин көмүскүүргэ, сайыннарарга бэлэм, кэнэҕэски олоҕун дойдутун кытта ыкса сибээстиир патриот ыччаты иитэн таһаарар сыаллаах буолар. Бастакы улахан проекпыт биһиэнэ Кэриэстэбил диэн ирдэбил үлэ. Мин эһэм Павлов Кондратий Гаврилович 1942 сыллаахха Ленинградскай областка сураҕа суох сүппүтү сүппүтэ диэн этэ. Ону биһиги бу 2014 сылга кыыспынаан чинчийэр үлэни ыытаммыт, суруйсаммыт, интернет ситиминэн билсэммит, эһэм ханна көмүллэ сытарын Билэммит көмүс уҥуоҕар бараммыт айаннаан тиийэн төрөөбүт алааһын буорун илдьэн куппуппут. Аһа, ол биир хаамай улахан үлэбит киэн туттубут буолар. Уонна бу мин бэйэм тус бэйэм аҕам уонна эдьиийим Мария Кондратьевна аҕаларын уҥуоҕун булан баран кэлэр туолбатах ыра санааларын толорбут дьоллоохпун. Аҕам махтал. Уонна иккис былаана проекпыт Ийэ ууһун ытык малын тойуга диэн. Элгэс улууһуттан Слепцовтар, Соломовтар төрүт историяларын үөрэтии. Бу үлэбит хаҕаламмыта биһиэнэ кылдьыы, былыргы кылдьыы кэлбитэ миэхэ бу ийэм өттүттэн нэһилиэстибэ быһыытынан ону ол семейная реликвия диэн нууччалаатахха ону үөрэтэн хаҕалаан биһиги бу Абыйга, ол аҕана Элгис улууһугар биэс көлүөнэ кулуба аймахтар историяларын үөрэппиппит. Ити уолбунаан. Уонна биир улахан бүтэһик проекпытынан буолар Саһыл сыһыы. Дьиэ кэргэн историята дойду историятыгар диэн саһыл сыһыы мустах осадата биһиги аймаха суолтата диэн. Бу саһыл сыһыы осадата Амма абаҕатыгар биһиги хос эһэбит дьиэтигэр Кармановтар дьиэлэригэр буолан ааспыта. Ону бу Строд бэйэтэ биһиги хос эһэбитин ытыалаһыы кэмигэр быыһаабыт киһиннэн буолар, инньэ гынан эһэлэрэ мин Кармановтарга киирбит буоллаҕым дии, эһэлэрэ үйэтин тухары Строд диэн хос ааттаах эбит. Бу Строд кинини кыһыл оҕо эрдэҕинэ быыһаабыт буолан, ити итини биһиги эмиэ үөрэппиппит, чинчийбиппит, ону ханнык ол историята, историята биллэр дии, саһыл сыһыы историята, ону ол историятын эрэ ырыппакка биһиги ханнык литератураҕа бу история, биһиги семейный историябыт сөпкө толору ырытыллыбыт, ахтыллыбыт эбитий диэн үөрэппиппит. Аха, ону бу үлэбит диэн үлэбит түмүгэ диэн барытын биһиги бэчээттэтэн иһэбит. Бэчээттэтэ сатыыбыт ити бу үрдээн бу дьонноро иһиттэххэ эмиэ үчүгэй баҕа үлэ бөҕөнү үлэлээбиттэр эбит. Холобура бу бу Аммаҕа олороммут Үөһээ Бүлүүгэ баар конкурстарга, күрэхтэргэ кыттаммыт уонна бу кинигэ бэчээттэтэн эрэллэрин истэммит барытыгар кытта сатыыбыт. Хос эһээм мин киэн туттуум диэн бу Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө оскуола оҕолоро хомуйбут материалларын хомуруунньукка киирбитэ, оҕом үлэтэ. Айыына бу Ленинградскай областка бара сылдьыбыппыт туһунан, хайдах биһиги буолбуппут туһунан үтүө дьону үйэтитэн диэн бу абыйдар аймах кинигэтигэр киирбитэ, оҕом үлэтэ. Маны түргэн мааты көрдөрөн иһим Ороһу нэһилиэгэ оҕо дойду улуу сэриитин кэмигэр дьылҕата диэҥҥэ бэйэм статьябын киллэртэрбитим. Үчүгэй баҕайы кинигэ. Бу бэйэбит дьиэ кэргэн кинигэтэ диэн в память о Павлове Кондратии Гавриловича диэн маннык кыра кинигэ таһааттарбыппыт. Якутия диэҥҥэ на страницах газеты диэҥҥэ эмиэ киллэттэрбитим бэйэм статьябын. Билиҥҥи үйэҕэ маннык баҕалаах, кыахтаах буоллуҥ даҕаны кыттыһан барытыгар кыттыһан истэххэ үрдээн киһи хайыыр дии туһанар. Уонна образовательная организация Верхнебелюйского улууса диэҥҥэ эмиэ дьонум туһунан уонна бу эһэм туһунан материалы эмиэ киллэттэрбитим. Билиҥҥи былааммытыгар диэн 2024 сылга саһыл сыһа саадатын 100 сыла буолар, онно дьэ улахан аймах кинигэтин бэлэмнии сылдьабын мин Кармановтарга бэлэх оҥороммун. Уонна бу аҕам 80 сылын сааһын туолуохтаах этэ, онно эмиэ аҕам уонна бу эһэм туһунан эмиэ кинигэ бэлэмнии сылдьабын, эһиилгэ дылыттан барытын түмэн бэлэмнээн таһааттарыахтаахпын. Уонна түмүкпэр этиэхпин баҕарабын бу төрдү-ууһу билии, үөрэтии, чинчийии киһи ытык иэһэ, төрүт күүһэ диэн санаа ыччакка иҥэриллиэхтээх. Дьиэ кэргэн үтүө үгэстэригэр, төрүт культуратыгар иитиллэн тахсыбыт, кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын билэр, алаһа дьиэтиттэн, тэлгэһэтиттэн саҕалаан, төрөөбүт дойдутун таптыыр, ытыктыыр киһи тирэнэр тирэхтээх, көмүскэллээх, чэгиэн туруктаах буолар. Мин бэйэм эбээбин, эһээбин өйдүүбүн. Мин эбээлээх эһээм бу аҕабын ииппит дьоннор бааллар этэ. Мин хаҕан ону эбээлээх эһэм хаһан даҕаны мөҕүөхтээҕэр буолуох улаханнык саҥарбыттарын да өйдөөбөппүн мин. Уонна кинилэр таптаан ымманньыйа сылдьыбаттар этэ. Мин кинилэр тапталларын, харыстабылларын, каһаллалларын уйаҕас сыһыаннарыттан билэр, онно эрэллээх этим. Ол кинилэр тапталлара, төрөппүттэрим тапталлара, эбээлээх эһээм тапталлара миигин бу бачча киһи, үлэһит киһи ыалыйата буолуохпар дылы сылыта, сылаанньыта, харыстыы сылдьаллар. Кылгастык эттэххэ, инник. Эн махтал. Майя Капитоновна махтал. Эбэм, эбэҥ ким диэн этэй? Ороһуга диэн. Мария Гаврильевна Чөрөкө эбээ уонна Тоотуу Алексей Павлов диэн аҕабын ииппит дьонноро буоллаа дии. Аҕам сэрии тулаайаҕа. Үчүгэй баҕайы үгэс этэ баарыта дии улаҕана аймахтар оҕолорун иитэллэр. Кинилэр мин эһэм мин төрөппүт эһэм ол ииппит эбэм быраата буоллаа дии. Ону ол кини ылан ииппит. Ону биһи оннук биһиэхэ мин улаатыахпар да бииргэ олорсон оннук күн сириттэн барбыттара. Мин ону өйдүүбүн. Эбээлээх эһээлээх этим, атын эбээлээх эһэбин билбэт этим буоллаан. Уонна Абыйтан эбээм кэлэр этэ. Мария Николаевна Слепцова. Дьэ, ороһуттан олох Ороһу диэххэ, педкласс диэххэ дьайыыта олус көстөр быһыылаах. Сөп, чэрэ кимиэхэ туох ыйытыы баарый? Сөп. Онон бу үс бырайыаккытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Алена Горохова, пожалуйста, демонстрациятын холбоон көрөҕүт да. Кыаллыбат, эмиэ организатор отключил диир. Алгы Алена хатам хатаммат түгэҥҥин үссүн баҕа быһаарыахтар уна кэтэһэбит да Алена. Кэтэһиэххэйиҥ аһа. Сөп, оччоҕуна билигин биһиги өссө төгүл мин Галина Петрова диэн баар дуу, Ольга Татаринова диэн баар дуу? Сөп, оччоҕуна Кинилэр суох буоллахтарына Ираида Шестакова. Баарбын. Бааргын дии? Баарбын, Сөп. аһаа. Холбоноҕун уонна үлэҕин саҕалыыгын. Үтүө күнүнэн күндү конференция кыттыылаахтара, Чиряевскай ааҕыылар, чуолаан эҕэрдэлиибин биһиги оскуола Болтоҥо орто оскуолатын бииргэ үлэлэһэр оскуолабытын Саха гимназиятын коллективигэр Уруй Айхал. Уонна бу Майя Кармановаҕа эмиэ дойдум биир дойдулаахпар эмиэ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бүгүн мин эһиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Аныгы дьиэ кэргэҥҥэ бу эбээ эбээ суолтатын бэйэм дьиэм кэргэнинэн холобурдаан кэпсиэхпин баҕарабын. Үлэм аата Эбээ бастыҥ үтүө холобура. Сайаапкаҕа бэриллибитэ аата Эбээ эһээ бастыҥ үтүө холобура. Ону тоҕо оннук диэбиппин эмиэ эһиэхэ сиһилии кэпсиэҕим. Мин бэйэм Амматтан төрүттээхпин. Ийэм аата Нестерова Прасковья Семеновна диэн эмиэ төрүт Болугур Амма иһигэр уотугар улааппыт киһи. Кини үөрэҕинэн бэйэтэ библиограф, библиотекарь этэ. Киевтээҕи государственное искусство институтугар үөрэҕин бүтэрэн дойдутугар ананан үлэлии кэлбитэ. Кини биһи дьиэ кэргэҥҥэ түөрт бииргэ төрөөбүт этибит. Үс уолу кытта мин соҕотох кыыспын. Инньэ гына мин соҕотох кыыс буоламмын бу билигин дьиэ кэргэммитигэр ийэбин көрөммүн, ийэбин көрөммүн мин оҕолорбун икки уол оҕобун иккиэн тэҥҥэ иитиһэбит. Биһи Хайа, тоҕо хамсаабат буолла? Кини буоллаҕына бу ханна даҕаны сырыттарбыт айан буоллун, дьиэ кэргэн бырааһынньыктара буоллуннар саамай этэргэ дылы биһигини түмэр киһибит. Кини Эмиэ ыйанна. Ираида Тахсан хаалла дии һуох, Ираида диэн суох тахсан хаалла. Ираида тахсан хаалла хайдаҕа Ираида тахсан хаалла. Böyle, böyle. Көрүҥ арахсан хаалла. Интернети хайаата эрэ быһалаах. Оннук Арахсан хаалбыт. Букатын суох дии. Өссө буолҕаһын. Аленаны истэ турбаппыт да? Горохова Алена пожалуйста, файлгытын ыытыҥҥытый биһиэхэ чатка. Чатка файлбын ыыттым. Объема улахан буолан бара илик итэ. Бара турар. Ити эн Алена файл ыыттыҥ да? Мин ыыттым аха. Сөп, чөрөт соны билигин. Оттон Ираидабыт олох тахсан хаалла дии. Интернета хайда эрэ буолла быһылаах. Олох тахсан хаалла. Сөптөрө ким Иван Седалищев баргын дии? Иван Седалищев кэпсээбэт диэн буолла да? Яков Кривошапкин диэн? Алена файлын мин көрдөрүөхпүн сөп. Миэхэ эмиэ ыытта Ольга Поповаҕа. Алена файлын? Ага. Вчера Я могу демонстрировать. Ага, Пожалуйста, пожалуйста. демонстрацияла. Көрдөрдүм да? Көрдөрдүм аха. Көрдөр, пожалуйста. Ага. Мгм. Бу тохтор Тохтор киириэн бээ зуммар. Ханна барда зум? Демонстрация. Так, ханна сылдьар быһдьы. Кэллэ? Кэллэ? Ага, хорошо. Кэллэ. Дьэ кэллэ. Бу кими көрдүбүт? Бу Алена Үкүнүнэн Кэрэ. Саҥаттан киирим. Саҥара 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 тураха. Аха. Үтүө күнүнэн күндү конференция кыттыылаахтара уонна дьүүллүүр сүбэ. Мин аатым Горохова Алена Валерьевна. Бүгүн төрөппүт аатыттан кыттабын. Оҕом Юлиана Дьокуускай куорат 17 оскуолатын үһүс В кылааһын үөрэнээччитэ. Көстөр Бүгүн да демонстрация? Көстөр, көстөр. А, хорошо. Эбээ, эһээ итиитэ көстөр. Чэ бар, дальше. Эбээ, эһээ итиитэ. Бүгүн оҕобут Юлиана айар дьоҕурун дьиэҕэ үлэтин кытары ситимнээн, хайдах сайыннарарбыт туһунан үллэстиэхпин баҕарабын. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ эһээ, эбээ оҕону иитиигэ оруоллара улахан диэн эттэхпинэ сыыспатым буолуо. Юлиана эһээтин аатта Степанов Валерий Никифорович Сунтаардааҕы маҥнайгы нүмердээх оскуолаҕа учууталлаабыта. Эбээтин аата Степанова Лидия Григорьевна эмиэ бу оскуолаҕа делопроизводителинэн үлэлээбитэ. Билигин куоракка сиэннэрин көрсөн олороллор. Мин аҕам ийэм буолаллар, ийэм сааһа 61-э, аҕам 66-та. Юлиана дьиэтээҕи айар үлэтигэр кинилэр көхтөөх кыттыыны ылаллар, көмөлөһөллөр. Ол курдук үс проект туһунан кэпсиэм. Бастакы проекпыт аата «Таал-таал эмээхсин». Бу остуоруйанан Юлиана бу сылга күрэххэ кыттыбыта. Остуоруйаҕа анаан эһээбит театральнай реквизит оҥорбута. Бу көрөргүт курдук, икки биэдэрэ, ойбон, декорация оҥоһуллубута. Эһээбит кыһаллан туран хас биирдии элемены, күнү, былыттары, хайаны, бу дьиэлэри, мастары кыһаллан туран үс күн устата ватмантан быһан оҥорбута. Бу үлэннэн Юлиана республиканскай күрэххэ диплом первой степени ылан турар. Мгм. Юлиана бу маннык бэлэмнэнии барарын көрөн олус үөрбүтэ, бэйэтэ эмиэ эппиэтинэстээхтик оруолун тылын бэйэтэ үөрэтэн, үчүгэйдик оонньообута. Уонна бу кылгас быһа тардыы көрдөрүөхпүн баҕарабын видеоттан. Аныска слайд. Холбоо. Бэйэҥ видеоҕын. Э, мана холбонор да? Аха, Иннэн холбонор, аха. Аха. Холбоотум. Уонна ол учууталлар хайдах ол оннук быһаарыннарынан ити көрүҥнэри хайдах эппиэтинэстээх Хайа? Көстө турар звуга эбит. Көстө турар звуга хуох эбит. Звугу не берекатын надо, разрешите доступ к звуку. Администраторы. Ханнык эрэ конференция кыттыылаахтара мэһэйдииллэр дии. Мэһэйдииллэр аха олох. Ханнык эрэ хос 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 дакылаат иһиллэр. Хос дакылаат иһиллэр. Буоллун иһиллиннин инник. Основной залга хайдах. Бүттүгүт да, выступайда? Ох, бүтэликпит. Ох, кэпсии турабын. Саҥаран истэһэ. Онтон бу учууталбыт Ольга Прокопьевнаттан дистанционнай үөрэх кэмигэр перескаһы видеонан устаныытын диэн сорудах кэлбитигэр, онно анаан эһээбит остуоруйа түннүгүн оҥорон биэрбитэ. Бу остуоруйа түннүгүн оҥорорго Юлиана эмиэ көмөлөһөн уруһуйдаспыта. Түннүк арыллар-сабыллар гына оҥоһуллубута. Юлиана бу түннүгү туһанан икки остуоруйа уһулла, олус үөрэр, эмиэ астынар. Кини эмиэ маны көрөн айар дьоҕура сайдар, холобура бастакытыгар бэйэтэ кэпсээбит буоллаҕына, аныгыс остуоруйатын кукольный театр курдук устуохпун баҕарабын диэн куукулалары буламмыт, бэйэтэ илиитинэн хамнатан оонньотон устубуппут. Аныскы слайд. Бу Александр Сергеевич Пушкин остуоруйатыгар анаан ролик устубуппут. Эһээбит онно анаан эмиэ түннүк оҥорбут оҥорон биэрбитэ. Юлиана горница иһигэр олорор, онтон түннүк нөҥүө сулустардаах ыйдаҥа түүн, түүҥҥү тыа көстөр. Аныгыскы. Былырыын бары билэрбит курдук оскуолалар ыһыахтара буолбатаҕа, ол оннугар биһиэхэ кылааһынан онлайн ыһыах буолбута. Онно эбээлээх эһээбит көхтөөх кыттыыны эмиэ ылбыттара. Оформлениетын толкуйдаан, сахалыы астары уруһуйдаан, сибэккиилэри оҥорон бу курдук бэйэбит ыһыах тэрийбиппит эмиэ олус үчүгэй этэ. Көрүҥүн бу иһиттэри, астаах иһиттэрин, чорооннорун, балыктарын көрүҥ алаадьылара. Тоҕо үчүгэй. Инде ролик баар эмиэ. Игиниттен. Аныгыскы слайд. Звугун холбоотугут? Звугу суох буоллун. Бу курдук бэйэбит ыһыах тэрийбиппит тэлгэһэбитигэр. Ас ас астанаммыт. Көстөр, көстөр. Оннуттан учууталбытын Ольга Прокопьевнаны кытары ыкса сибээстээхтик үлэлээммит, эһээбит, эбээбит көмөлөһөннөр, Юлиана айар дьоҕура сайдар, билиигэ тардыһар үксүүр. Ольга Прокопьевна оҕоҕо интэриэһин тардар саҥаттан саҥа интэриэһинэй сорудахтары биэрэн, биһиги дьиэ кэргэни айар үлэҕэ көҕүлүүр, онон махталбыт учууталбытыгар эмиэ улахан диэн этэбит. Истибиккит иһин махтал. Сөп кэрэ. Махтал Алена. Алло, Алена Валерьевна туох кими ыытылааҕый? Сөп, бэйэбит таҕайаатыбыт. Сөп. Ити Юлиана хаһыс кылааска үөрэнэрий? Юлиана үһүс кылааска үөрэнэр. Үһүс кылаас. Дьокуускай куорат хаһыс оскуолата этэй? 17 оскуолатын үһүс В кылааһын үөрэнээччитэ. Өйдөөтүм аһа. Сөп, оттон эн бэйэҥ ти ханнара тыаҕа олороҕун да? Биһиги чааһынай дьиэҕэ олоробут. Куорат кытыытыгар. Сөп итиннэ. Сөп. Эрэ сөп кимиэхэ туох ыйытыы баарый? Сөп, чочоно Алена Валерьевна махтал. Аха. Сөп. Тугун ыһыаҕын тугун тыаһын истибэтибит, саҥатын истибэтибит да буоллар хаартыскаларын бэлэмнээбитин көрдүбүт. Онтон алыахпыт. Махтал. Өйдөнөр дии. Зуугар батыны кэпсииллэр, хайдах тугу билэ аста саха саха астарын кэпсииллэр, ыһыах сиэрин-туомун кэпсииллэр, ыһыах хайдах билиниллэхтээҕин быраабылатын кэпсииллэр. Эбэттэн ити ааспыт сыллааҕы кыһарҕаннаах кэмҥэ оҕолорго оттон бэҕэ дьайыыгытын тиэрдибиккит. Бу барыта дистанционнай ити үөрэххэ Бу биир сыллаах 6 апреля по сей день. Онтугутун өпкө туһанан үлэ бөҕөнү тэриммиккит. Оннук аһа, үлэ бөҕө барда. Сөп. Бэйэбит даҕаны онтон үөрэбит. Аһа, махтал. Сөп. Чэрэ халчы бардыбыт. Махтал. Алена Валерьевнаҕа кэтэһэн-кэтэһэн да буоллар дьэ санааҕын тиэртиҥ. Әбди баары биһиэхэ быстан хаалбыт. Ким Ираида быстан хаалла этэ да? Кэллэ да? Кэлбэтэ быһыылаах, сөп, чэрэ, салгыы биһиги кимистэрбит хаалла, Ираидабыт кэпсии туран сүтэн хаалбыта, Кривошапкин Яков диэн баар дуу? Яков диэн киирбэтэх, Седалище Иван кэпсээбэт диэн суруллубут, ол хайдаҕый? Сөп, оччоҕуна билигин Атын хостон киирэн кэпсэххэ сөп да? Атын хостон да. Кэпсээбиппитин? Атын хоско кэпсээбитин? Суох да, аха. Сөп, чэрэ. Бүттүбүт оччоҕуна биһиги манна. Оччоҕуна бары уопсай залга киирэбит. Повтора Өссө биирдэ бір биэккэлиэххэ Ким Общий зал диэн ханна хайдах киирэбитий? Ким ким манна өссө кыттыахтаах кыттыбакка хаалла? Өссө биирдэ аҕам билим эрэ Галина Петрова диэн баар дуу? Сардана Николаевна истибиппит, Алевтина Афанасьевна истибиппит, Сардана Дмитриевна, Лидия Егоровна истибиппит, Ольга Михайловна Уох, сөп Алена Валерьевна иһиттибит, Майя Капитоновна истибиппит, Ульяна Михайловна истибиппит, Ираида Ираида Владиславовна кэпсээн истэҕинэ быстан хаалбыта. Сөп, онон миэхэ суруллубут дьон итинэн бүттэ. Бу манна олорооччулар өссө ким кэпсиирдээҕий, иһитиннэриилээҕий? Уох буоллаҕына бүттүбүт. Бу хоско Общий залга барабыт бары. Билигин выйти из зала диир и все. Выйти из зала диир. Махтал. Туох диэн түмүктүүгүнүй? Маннык типа. Бастаабыт иһин диэбэппин буоллар. Пока түмүк тэнийик тахсар. Мин ону этиим. Онно